I vekin a dingto ni. Pasian thu simna i nei dih a. Hiah Nu Vung Boih in ah hun le vai kha hempo apna man neihsak hen, hong kahto hen la, Jesu min tawh sam nin khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le. Thu ngen ni ei le. Halleluiah, siangtho vanglian Topa, nangman tuni-in na thawhkik ni siangtho ni-in Topa kote hun nuam hun kilawm nong piak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa aw, nangman tuni-in na tapa Sia Khum muk le kamte zang inla a lamdang takin kote, aw, nangman ka thusinnate uh a za le a ngai bek hi loin ka nuntakna mahmah vawh Topa nangman nuntakna a cing ngiat a taksang a, aw, nangman tuni-in hoih takin ka zat theihna dingun tuni-in na tapa muk le kamte a thaka nong zat ngiatna ding deih in, hih thu teng khempeuh a patna laizang a tawp dong nong gualzawhpihna ding deih in Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. A nuamin tu nei le lungdam hi. Tukum a dih inah i Bible study a ni thum ni hi inah Sawltak Lai Siangtho a lian 1 ni masa ni inah a background kigen inah a lian khatna zong kitung man loin nung nipi ni tak ciangin a lian khatna sung i zo a, tuni inah a lian 2 a neu 1 pan inah 4na ciang khawng pai sawm hi hang. A lian 2, a lian 3, 4, 5, 6, 7 ciang khawng kibel peuhmah in cin. Tua khit tak ciangin a lian 8, a lian 10, a lian 9te pawl, a lian 20, 22 cihte pawl, a kop a thuaina i sinkhop om ding hi cih zong kigen nuam hang. Inah ei pau nangawna thugen siam dih haksa mahmah in, thugen namte bang ei le ei i sermon ngai kingai in, i thu i teci panna kingai inah kipuahphat huai tampi tak om e. Kei bang thugen leng inah cih tam lua e. Tawmpa leng inah, inah, inah cih hi inah. Sermon minute 40, nai 1 phial bang i gen sawh inah pen 100 veivei bang om thei e maw? No ah zong na kikhel duh om dingin uh lamen ing. Lai Siang pulpit tung i tun tak ciangah i hih khawng khoih koi kei cih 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 khawng maw? Ip sung khawng sawksawk cih khawng. Kikhel huai tampi tak om hi ei. Ei a thugen zaw deuhte keimah mah ka kigenna hi inah. Tua pen i subject ah a om lo. Thugen namte i kikhel huai, i kikhel ding tampi tak om mah hang hiam cih leh, i siam mana Topa in hong zang lo napi in, a minthang pen, a vanglian pen pa i thugen i hih maninah, i siam penpen, a i lawm penpen tawh ama na sep ding kilawm hi cih tua kei le kei ka kipuahphatna dei phial zongin ah tua hong gen masa nuam ing. Sawltak a lian 2na sung panin ah tuni bang teng huam inah sin leng ut ka hiam cih leh, thulupi nih sin khawm ding hi hang. Khatna ah Pentecost ni cih bulphuh inah, a Pentecost ni liauliau bulphuh inah tua gen theih tan gen ding hang a, tua khit tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim, filling of the Holy Spirit a kici. Hun beisa zong gen ngei khit pawl khat om in cin, a yang Bible study ah i gen dan le sermon ah i gen dan kibang lo ding ahih tak ciangin ah, bel ngaih sawm nih cih tua a masa in ah tha kipia hang. Sawltak a lian 2 i sim tak ciangin ah, a neu 1na pan sim pah hi lehang, hiah hong sim ning in ah, Pentecost ni hong tun ciangin Jesu thu um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Pentecost ni a kici pen AD 33 kum kim dingin ah ngaihsun hi hang. Tunin tua kum ding zong a gen hi nih in ah, PowerPoint ten hehpihna tawh hiah ka mai-ah TV ah zong hong suaksak leu cin ci tua hong gen nuam ing. Bang hangah tua kum kigen hiam cih leh Bible scholars te Jesu suah ni, suah kum mahmah zong Pawlkhatten BC kum 4 a suaksak om, pawlkhatten BC kum 6 a suaksak zong om in, tua hangin ah 33 a ci zong om in, Jesu sih kum 30 a ci zong om hi. Bangteng hileh a kum sianpiah man nawn lo ding ciang hun behsang gen ngei sam ing in ah, AD 33 kum kim a Pentecost ni a gen nuam hi hang. Hih kum khat hun sungah thupiang pen eite theih ding a thupi mahmah. Jesu sih kum zong hi. Jesu a kivui kum zong hi. Jesu a thawhkik kum zong hi in ah, van a kah kum zong hi in ah, Pentecost ni, Kha Siangtho kibuak ni, pawlpi a kiphuh ni, kum khat sungah thupiang hi cih gen nuam hi hang. Tua leh Pentecost Lai Siangtho thakah Pentecost cih khawng, mission cih khawng mu pahpai ve. In, Pentecost cih pen khatna ah Mangpau hi lo hi. Hebrew pau zong hi lo in ah, Greek pau hi in ah, Penta le Pente le Kos cih tua en hi lehang, nga cih pen Greek te in ah Penta ci uh in ah, bang hangah hih Greek lai mal kihilh dihdih hiam cih leh Pentecost mu pahpah ahihna hang hi. En i theih loh kikal ah ei Pentecostal tate cihcih pen a Greek pau a paupau i dan hi ve. A mission department i cih leh Mangpau hi lo e, mission i cih pen Latin pau hi in ah, tua Latin pau khawng en zang ziauziau e. Ei pawlpi diakdiak bang in ah, hih kam upa kilimzat peuhmah ei. Gentehna in superintendent cih khawng, tua tak ciang mission Calvary cih khawng ta pau upa limzat mahmah hi hang. Tua in ah Pentecost a kici pen a diakdiak in ah nga a gen tak uh ciang Penta ci in ah, Pentateuch. Nga pen Penta kici in ah, Mosi bu, Mosi laigelh bu ngate bang pen Lai Siangtho sangah i sin tak ciang, i kisinsak tak ciang Pentateuch kici in bu nga cihna hi lel hi. Tua tak ciang Pente a kicih tak ciang ah 50 cihna hi. Cost, pawi, festival, feast cihna hi in ah, Pentecost a khiatna bang ni 50 cinna pawi. I vekin ni 50 cinna pawi ci ni leh, ni 50 cinna, ni 50 cin ni pawi hi in, bang pana ni 50 cin ni kici hiam cih leh, Paisan pawi pana a kisimto ni 50 cin ni hi. In, Jesu a thawhkik zawh ni 50 pawi hi lo hi, Pentecost pawi pen. Tua ciang Pentecost pawi pen Jesu a umte i pawi zong hi lo hi. Photphot in ah a cil lai in ah, Hebrew te, Israel te in ah amau minam ngeina pawi nei in ah, a minam ngeina pawi uh, minam ngeina gam kimakaihna i cih pen Egypt gam panin ah Pasian Israel mite a sapkhiat a kipanin ah Israel minam bek hi nawn lo in ah, Israel pen gam khat a phut ding, Israel gam ahi dingin ah Pasian in ah makaih ahih manin ah, minam picing tu laitak UN te in zong hih minam pen leitung mite lakah minam simtak hi hen, minam picing khat hi hen ci a ciaptehna sung vuah a tawm penpen population, minam phazah pen, mimal pen 50, tul 50 pha ding khatna. Minam lai nei ding, minam ngeina pawi nei ding cih pen tu laitak a UNO te i upadi hi. Tua teng khempeuh pen Pasian i ngeina na om khin in ah, Israel mite pen Abraham tung, Isaac tung, Jacob te tungah Pasian in thupha piak mah bangin ah, na suan le na khak minam lian ka suaksak ding hi, a cih tangtungsak in ah Egypt gam panin ah a lakkhiat tak ciangin ah minam thupha bek pia lo in ah gam khat a phut ding, minam lian a suak dingin ah pawi, ngeina pawi, midangte a zat khop uh ahi lo, amau ngeina pawi a pasak bang, Paisan pawi cihte hi pah hi. Tua khit tak ciangin ah buk pawi, pengkul pawi cih bangin ah, minampi ahihna uh tawh pawi thupite a neih sung panin ah Pentecost a kici pen Paisan pawi panin ah ni 50 a cin ni ah a kibawl hi. Tua leh AD 33 tak ciangin ah mun tuamtuam ci, gam tuamtuam panin ah a kikaikhawm. Bang hang a kikaikhawm? Kha Siangtho buak ding vai kikaikhawm hi peuhmah lo. amau pawi, Pentecost pawi zang dingin ah gam tuamtuam panin ah gam 15, ka simkhelh kei leh gam 15 panin ah Israel minamte hong kikaikhawmna hih pawi sim dingin ah hong kisutuah uh hi. Israel-te in ah amau ngeina pawi thupi sak mahmah in ah, Thuhilhkikna lian 16 a neu 16 pan 17 i sim tak ciangin ah, Israel minam ahi a, nu sung pan a suak khempeuh, pasal khempeuh in ah kum khat a tawm penpen thum vei Jerusalem ah pawi sim ding hi ci ahi ve. Paisan pawi tawh, Pentecost pawi tawh, Pengkul pawi tawh. Hih pawi a sim tak uh ciangin ah a mawkna in pai thei lo ding hi. Amau i a dingin ah a kizawh zah tek uh ahi zongin ah, Nipi ni bang gente pak nei. Nipi kikhawm pen mawkna in kikhawm thei lo ding, sumpi khia ding khawng a i kimakaih khawng pen Israel mite Pasian a makaih dan a ei a kimakaih suak hi ve. Bang hang a hih nipi sim a sumpi kidong a, anpal kikhia a, khutphamte, thupha singkuangte, sawma khatte, Lai Siangtho sungah Pasian ama mi siangthote a makaih dan zia a kimakaih pawlpi hi hang. Thuhilhkikna lian 16 a neu 16 pan 17 sim leu cin, pasal khem, Israel minam pasal khempeuh mah pawi sim in a kum khat a tawm pen thum vei Jerusalem ah pai ding hi. Mawkna in pai thei lo ding hi ci lian hi. Tua ahih manin ah gam tuamtuam panin ah gam za le gam sawm le, sorry, gam 15 teng kikaikhawm in ah Pentecost pawi sim uh in ah Jerusalem khua ah hotel-te ah mi dim ziahziah in ah Jesu suah lai bang zong mate, census vai a Bethlehem ah a kikaikhop tak uh ciang a hotel khempeuh mi dim ci ahi ve. En Zomi Nam Ni bang a sawt lo in tua gentehna tawh hong hel mawkmawk ning in ah, Zomi Nam Ni vai tawh kisai in ah Falam khuapi ah khamtung mite 50,000 bang kikaikhawm uh hi ci-in, Sia Thang Lian Pau in bel 50,000 bel up haksa sa ing, bang hang hiam cih leh tua hun lai in ah kheh tawh a kipai ngiatngiat hi in, zin khat Kawl, Tedim gam a 5,000 nangawn zong pai ding a baih het lo pen 50,000 cih pen kihuang gen ning hi ci-in ah, a man le man lo thei kha ka gentehna ka gen in, 50,000 zin phai ci-in ah Lai Siangtho siamte in Pentecost pawi sim gen uh hi. Hih pawi pen i cih mah bangin ah Israel mite pawi hi napi in ah, Jesu si kivui a thawhkik zawh ni 50 cin ni tawh hong kituak in, ni 40 sung a nungzuite le mipi tampite tungah Jesu kilang kawikawi in ah, 15 vei bang kilang in, van a kah khit tak ciangin ah nungzuite in ah Marku nu inn tung nungah thu ngen nil lo in ah ci nung nipi ni in ah i gen a, tua pen hih Pentecost pawi ni in ah i Lai Siangtho simna ah, Pentecost ni hong tun tak ciangin Jesu thu um mi khempeuh mun khat ah kikaikhawm uh hi ci. Hih mi teng a kikaikhawm pen 120 bang pha hi ci hi. Tua ahih manin ah tua Marku nu inn tung nunga thungetkhopna kikaikhopna mun ah a om laitak le Pentecost pawi ni, AD 33 kum ni hong kituak in ah, tua hun laitak in ah Kha Siangtho hong kibuah in ah pawlpi hong kiphut ni, hong kipat ni hi. Nungzuipite nung nipi a gensa mah bangin ah Judas Iskariot tangin ah Matthias kikeel in ah 12 pha uh in, tua 12 a phak khit uh ciangin ah Pasian Kha Siangtho hong kibuah in ah gupkhiatna, a hun zui gupkhiatna thak a kipat ni hi. Ka gensa hong gen kik leng, pawi sim pen gam tuamtuam, gam 15 pan hong kikaikhawm in ah, tua teng khempeuh mah pen Israel minam vive hi. Israel minam pen nampi thum in kikhen hi. Khatna, the Hebrews. Hebrew mi taktak ka hi, Israel minam sit mahmah ka hi, a kici pen nam nih bek pha hi. Judah minam le Benjamin minam, hih tegel nih pen tuihel vet loh kici pha deuh uh hi. Levi minam zong pha lo lai ve tua mun sanah. Bang hang hiam cih leh Solomon i tapa Rehoboam in ah kumpi hong sep tak ciangin ah gam, a gam pen gam nih kiphelkham ahih manin ah saklam gam pen a taktakin ah Gam kua in ah, a thu a bel gam 10 kici in, minam 10 kici in ah, tua lakah Levi minam zong pai hi in ah, tua teng pen bel saklam gam Israel gam kici in ah, khanglam gam tak ciangin ah Judah minam le Benjamin minamte i luahna mun pen Judah gam zong kici mah in ah, tun bel a vekin Israel zong ci kik hangin, tua Judah minam le Benjamin minam pen tuihel vet loh, saklam gamte tawh kizom kha ngei lo ci-in ah kiphasak phadiak uh in ah zong a sit in ah kingaihsun uh hi. Sawltak Paul in ah Philippi Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, mi pawlkhatte bangin kisa thei ding hi leng, Hebia minamte sung panin zong Hebia taktak ka hi, Benjamin suan ka hi, ci kammal ong lo hi. Saklam gamte kahbia gawp uh in ah minam dang khawng tawh kiteng gawp uh in ah, Jerusalem biakinnpi lam kik dingin Zerubbabel le Jeshua te in ah a makaih tak ciangin ah Samaria lamte i lampih ding nangawn deih lo liang uh hi. Ka gen nopna bang, Hebia minam a sit mahmah nih bekbek om hi. Bang hanga Levi minam kihel kha lo hiam cih leh, Levi minamte pen saklam gamte in zong a ut vua le siampi a zang thei, khanglam a te in zong a ut vua le siampi a zang thei. Sum, amau nasep pen minam a ding nasem ahih banah sum tawh nasem uh ahih manin ah a kicialcialna vua nasem in Levi minam pen a siangtho lua in ah kingaihsun nawn lo hi. Hih minam hong kikhen khit tak ciang, tua tak ciang a nihna minamte kuate hiam cih leh kahbia Jews ci-in, kahbia bel Mangpau hi lo dei ve maw. Hihte pen kua hiam cih leh saklam gamte, Samaria gam lama a teng zo tua dena minam 10te cihna hi. Hihte pen Jesu hun ciang dong na kineu mu hi. Hih kahbia Jews te le Judah minamte bangin an ne khawm thei lo. Hih minam 10te sungah Samaria te, Galilee te inn sungah Judah minamte a lut theihna ding thu om lo. Tua zah dongin ah a kitang uh hi. Tua kawmkal Jesu in ah Samaria mi bek tham lo, Samaria numei tawh a kiho bang pen a nungzuite nangawn lamdang sa hi. Israel minamte lamdang sa in ah thukham hilh siate lamdang sa hi. Khat vei lah Jesu a hoih mahmah ding mu ahih ciangah kahbia minam i cih tuate, hihte hong Israel minam mah hi. A thumna pen proselyte Jews kici in ah, kahbia zong hi lo, tua tak ciangin ah Hebia minam sit zong hi lo in ah, hihte kuate hiam cih leh Gentile minam, Israel minam ahi lo khat pen Israel minam va ut tawm in ah, va lut tawm in, a vun kitan in ah, Judaism va suak in ah, tua banga in Gentile minam ahih hangin ah Israel minam a va suak namte pen proselyte Jews kici in ah, hih teng thum i cih pen in ah 50,000 pawi simte sungah kihel hi. Tua le Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong kibuak tak ciang kuate tungah kibua hiam cih pen den ciang a banah gen ni in ah, nungzuipite pen, nungzuipi 12te, a dangte a pa nai lo ci mai ni ei. Hih Pentecost pawi, AD 33 Kha Siangtho hong kibuak ni masiah Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho a sung vuah om in ah, om suak cih om ngei lo hi. Pu Thang Lian Sang i thuhilh a viral mahmah, viral a ci uh, a thang mahmah cihna hi lel in ah, pawl dangte bang tansak in ah, Jesu a thawhkik khit leh Kha Siangtho hong kibuak masiah gupkhiatna a ngah om lo hi ci-in Pu Thang Lian Sang in ah sermon in ah tua tawh kisai pen nak viral mahmah in ah, Pu Thang Lian Sang i sermon pen man mahmah hi ve. Jesu in kuamah tua mah gupkhiatna piak nei lo. Zekhete dan ahih kei leh a taklam a kikhai migilopa dan tuni-in gupna na ngah hi cih a piak khat zong om loin, Kha Siangtho tawh a kidim zong kuamah om lo hi. Jesu a sih pan Pentecost pawi ma. Tua hi leh PowerPoint next a pai ni in ah, Filling of the Holy Spirit cih nunglamin zong gen ngei hangin hih Sawltak a lian 2 a neu 4na bulphuh in ah, tuni-in ah sin ding hi hang. Tua hi leh kua tungah hih Kha Siangtho hong tung hiam i cih tak ciangin ah, Pentecost pawi ni Kha Siangtho kibuak ni-in ah mi tampi tak om hi. 50,000 den a pawi simte in zong mu hi, pawi sim lote in zong tua huging za peuhmah ding uh hi. Ahi zongin Kha Siangtho tawh a kidim, hih Kha Siangtho a ngah, hih ni lian a masa penpen a ngahte pen kua hiam cih leh, Jesu kamvaikhak um in ah, Jesu thu zui a, Jesu cih bang lian ah a gamta a um mi 120te tung bekah a masa in kibuah hi. A telsiam ni Topa na hong sem ta hen. Bel gen leng i hun hong tom vat ahih tak ciangin ah, filling of the Holy Spirit a kici Kha Siangtho tawh kidim a khiatna bang hiam? Filling i cih pen FEEL hi lo in ah FILL hi. FEEL bel bang, na khawng a gimnamza, ciamin a gimnamza, feel. A yang hih FILL tak ciangin ah tui sung khawng ah bangbang lo dim, a sungah kidimsak cihna hi in ah, a khiatna pen bang hiam cih leh, hong uk zo, hong makaih cihna hi. Control, Mangpau in ci lem control ciang tel ziau ni in ah. Efesa lian 5 neu 18na ah, guih thei kham thei zu in ah mi siasak thei ahih manin ah, zu dawn kei un la Kha Siangtho tawh kidim in om zaw un. A khiatna bang, zu i dawn tak ciang zu in ah hong control in ah, tua mah bangin ah, a zu in hong control tak ciang zu i hong control na pen a sia lamah hong control in, Kha Siangtho tawh kidim in om le uh cin ah, Kha Siangtho tawh na kidim ding uh a, Kha Siangtho hong control ding ci a khiatna hi. Filling of the Holy Spirit cih pen kidim zel thei in, kidim loh zel thei hi. Piangthak mi khat pen Kha Siangtho tawh kidim thei in ah, Kha Siangtho tawh a kidim lo piangthak gupkhiatna ngah om thei hi. Kha Siangtho kibuah cih a deihna bang, Joel Laisiangtho a lian 2 neu 28 pan i sim tak ciang, ni tawp ni tak ciangin ah, ka Kha Siangtho ka pua ding hi. I will pour out my spirit. Ka Kha ka pua ding hi a cih tak ciang, amah hong kihawm cihna hi lo hi. Pasian pen mi siangtho, Pasian pen mimawhte tan dingin ah Mary sungah hong suah tak ciangin ah, a Pasian hihna khempeuh Mary sungah om in ah, kiniamkhiat om in ah hong suak in ah, khat bek in ah kimu in ah, thakhat thu in tamvei mi nih le thum khat sa tam lo kimu ngei lo hi. A yang, I will pour out my spirit a cih tak ciang, ka Kha ka pua ding a cih tak ciangin ah, nang zong Kha nei, ken zong Kha Siangtho nei. Ama Kha pen tampi tak ci-a, Mangmuhna Laisiangtho sung bang Kha Siangtho sagih cih bang om liang hi. Pasian Kha Siangtho sagih i cih tak ciang Pasian sagih pha cihna hi lo hi. Ama i efficiency, a kicinna, Kha tawh ei sungah omna mun khempeuh a ompihna Kha, Pasian Kha cihna tam veipi tak kei man ka gen a. Tua ahih manin ah Pasian ama Kha hong buak tak ciang, ama Kha hong piak tak ciangin ah, mi bangzah bangzah i pha zongin ah, amah Pasian khat ahihna kibehlap tuan loin, ama Kha Siangtho pen a um mi khempeuh a ding a kicinna hong pia thei ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen aw. Tua zong tua ciang gen ni. Kha Siangtho tawh kidim dan. Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 8, Samaria khuate, Sawltak a lian 10, Cornelius innkuante, Sawltak a lian 19, Efesa khuate, Sawltak Paulu ahi zongin ah, Kha Siangtho tawh a kidim tak uh ciangin ah, tuate kidim dan a tuam deuh, tuate kidim dan a tuam deuh cih bang om loin, Sawltak a lian 11na ah Peter in ah Cornelius innkuante Kha Siangtho tawh a ngah dan, Kha Siangtho a ngah dan le a kidim dan a gen tak ciang bang ci gen hiam cih leh, a cil lai-in ah Kha Siangtho i ngah dan mah lian tawh kibangin amau tungah tung hi ci ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Pentecost ni-a Kha Siangtho tawh a kidim dan uh le tuni a kidim dan kibang hi. Bang hang hiam cih leh a pia Pasian khat bek om hi in ah, ama Kha Siangtho khat bek ahihna hang hi. Piangthak lote hih Kha Siangtho tawh kidim dan a om thei ding hiam? Mipi dong leng la, i kidot sungah i minute hong cin nei ciangah nong dot ding teng ken kei kidong ziau ve. Kha Siangtho nei lo napi Kha Siangtho tawh kidim thei diam? Kidim thei hi. A lamdang dan. Gentehna, Saul kumpipa David thah sawm ahi ve. A galte kapte a masa Saul, a nihna Saul, a thumna Saul, a vek vua. David kiang tun tak cianga kha tawh kinimna kamsang gai uh ahi ve. That thei lo a tawpna cianga amah zong va pai in. A pai leh that thei nawn lo, Kha Siangtho na tuam in. Kha tawh kidim kamsang suak mawk a ve Saul zong. Ama sungah a omna om tuan lo hi. Piangthak lo a, a lamlam kha tawh a lamlam om thei lua hi. A yang kha tawh kidim vatna hanga gupkhiatna ngah ding cihna hi lo hi. Gupkhiatna ngahna cih pen Kha Siangtho i sungah neihna tua gen lai ding hi hang. Kha Siangtho tawh kidim in a mawhna a bawl thei diam? Mawhna bawl thei lo hi. Kha Siangtho tawh kidim laitaka mawhna bawl cih bang om thei lo hi. Kha Siangtho tawh kidim in a, full ke in a, mawhna bawlbawl cih bang om thei lo. Koiteng Lai Siangtho sungah Johan masa lian 2 a neu 4 pan 10na kigelh hi. Pasian tate in a mawhna bawlbawl lo hi. A yang Pasian Kha Siangtho nei veve a, a khial thei diam? Kikhial thei hi. Mihingte pen mawh thei lo, mihing kilo in a mawh lo thei bek hi hang. I lungsim a dotna tampi a om din ngaihsun thu i ngaih taktak leh tua ka gen teng maw? Johan masa lian 5 neu 16, 17, 18, 19 i sim tak ciangin ah khelhna, mawhna definition om ahi ve. Mawhna i cih bang ci. Mawhna i cih pen khelhna khempeuh pen mawhna hi ci. Tua leh mawhna cih pen sihna tan ciang a tungsak mawhna om in ah, sihna tan ciang a tungsak lo mawhna om hi ci hi. A kimaisak thei mawhna om in ah, a kimaisak thei lo mawhna om hi. Tua pen hilhcian man kei ni tuni-in. Kha Siangtho tawh kidim le Kha Siangtho ngah cih tua a tawpna gen nuam hang. Indwelling, sealing cih le filling a kibat lohna. Peter, James, John te pen Jesu tawh mel kilamdanna mualah om in ah, tua Pasian vangliatna tawh kidim kei uh leh tua Mosi te, Elijah te vantung gam nopna a mittang uh tawh mu thei lo uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh i mawhna mittang in ah tua Pasian vangliatna muh zawh ding hi lo. A hangin ah Jesu in lak nuam ahih manin ah Peter, James, Johan nungzui 12 sung pan thum bekbek in ah Jesu tawh a lih vua mel kilamdanna mual paipih to in ah, Jesu in amau teng vangliatna tawh kidimsak ahih kei leh kha tawh kidimsak in ah, Jesu ahih bang ding mu thei in ah, aw hih pa hiah Mosi om hi lo maw, Elijah om hi lo maw ci-in ah thei thei uh hi. Vantung gam i tun khit tak ciang i pasal, i zi, i tate theih theihna om ding hi, conscience om ding hi. A hang hih pen ka pasal ahih ciangin Jesu sang a it zawkna tua feeling om nawn lo ding cih hi bek hi. Hih pa Adam ahi ve maw, Daniel ahi ve maw, Peter ahi ve maw, Sia Go Khua Nang hi ei. Theih theihna om ding hi vantung tun tak ciang. A hang hih leitung i nuntak lai dan a i feeling, hih kei innkuan hi, nang innkuan hi, ci-a a tuam a kikhenna om lo ding a, Jesu sungah itna, i lunggulhna khempeuh a vekin ama tungah nei kim ding hi hang. Tua leh Kha Siangtho ngah a kici kuate hiam? Den ciangin ah sermon ding tuni hiam a kaite hong seh in ah, sermon ding ka hi a, tua tengah pawlpi cih bulphuh in ah ka sermon gen ding hi. Tua pen hih tengah hong hel lo hi. Kha Siangtho ngah cih tak ciangin ah Jesu pen ka Pasian hi. Keima mawhna tangin amah si hi, a kammal dangin ah keima mawhna in amah that hi. Jesu pen Pasian hi napi, ka mawhna in that kha hi. Keima mawhna tang Jesu si ahih tak ciangin ah, Jesu pen keima honpa hi, ka gumpa hi, ka mawhna pan hong tankhia amah hi, cih i theih khit tak ciang i mawhna kisik kik in, i mawhna Jesu that khak mawhna kisik kik in. Jesu honpa gumpa in sang in ah, tua i mawhna kisik kik takpi i upna nei takpi cih kitelna bang Jesu Khrist min tawh kituiphumna hi. Jesu honpa gumpa i san leh i san a kilatna bang i mawhna kisik kik ding hi. Bang mawhna kisik kik ding? Jesu i mawhna in a thahkhakna, Jesu keima mawhna hang a si cih upna. Tua na neih leh na mawhna na kisik kik khit tak ciangin ah Jesu min tawh kituiphum ding. Mawhna a mai nang Jesu min tawh kituiphum ding ci-in ah, tua Jesu honpa gumpa sangah keima mawhna tangin Jesu si, Kithat hi, si-in kivui, thokik hi. I mawhna pan kisik, i mawhna kimaisakna in Jesu Khrist si tak kituipum ngiat tak ciang hong piak khong Kha Siangtho kingah pan hi. Tua Kha Siangtho ngah cih kitelna pen initial evidence a kilangkhia masa penpen ding kamtuam pauna nang i sung pan phuahtawm hi lo, kibawltawm hi lo, kithanop suah hi lo, nang i sawl, nang i hanciam ahi lo, na sung pan kamtuam pau khat vei beek na nuntakna sungah om ding hi. Tua mite Kha Siangtho ngah hi. Bangzah takin a lam a, bangzah takin pastor hi a, sia kum tampi a sem a, pilna tampi sang pen a nei zongin ah, Jesu min tawh kituiphum lo khempeuh mah Kha Siangtho ngah kici lo hi Lai Siangtho sungah. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 I vekpi dingto ni. Vanglian Pasian phatkhawm dingin i vekpi in mai-ah hong zawn nuam ing. Amen. Halleluiah. Tuni Nipi ni local conference nitak nihna maw, sun nihna hi na. Tua pen Topa nong ompih nading hi zongin i vekpi in lungsimte, pumpite, ngaihsutnate, a dangdangte koih photin Topa mai-ah, Topa maipha zong masa phot ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa, nangman kithuahpih nading Topa, ka lungkim leng e Topa. Nangman tuni, nangman ka hun le ka vai teng khempeuh, nangman ka hun le zong Topa, nangman pia ding ci Jesu Khrist min in Topa. Topa min le ama thu ah ka maizum ngei kei ni. Ama thu le a si. kona nei khawm nai ni. Halleluiah. Topa ka lungdam uh hi Topa. Tuni Topa nong ompih man ka lungdam uh hi. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh nangmah hoihnate Topa nong musak zel manin ka lungdam uh hi Topa. Oh, ria ra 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 kasi, ra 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 kasi. Halleluiah. Amen, amen, amen. Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah. Nang na hoih, nang na lian hi Topa. Amen. Pasian Topa, nang na hoih Topa, lungdam uh hi. I vekin dingto in a, halleluiah thum vei tawh Topa zahtak phatna nei ziahziah ding hi. I vekin a hi thei teng i vekin dingto ning in a, halleluiah thum vei a ngeih thei thei in a Pasian pah, Pasian phatna in a, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Topa minthanna ta hen. Nuam thei thei in a, a lai in a Sunday school zong kipan nai lo i hih manin a, naupangte zong nu le pa kiangah om theite, nu le pa kiangah tu in a, lawmte tawh tukhawm theite zong tutkhawmna khat leng cih tua kigen nuam heng ei. Ahih leh tuni maithak hi lai khatvei kikhopna vaikhual pan a om i om leh hehpihna pan, hehpihna pan ci zen. Hehpihna tawh hong ding sin ua leh khual pan in a hong zin thei om hia? Dektak maw? Tak ei. Kha le local conference a ni nihna, a ni tawpna hi ta in a nuamtak zawhpih. A 44 veina nuamtak zawhpih. I biak Pasian in minthanna pahtawina ngah tawntung ta hen. 14, kum 14 pen i nuntakna ah ei kikep theih khat zong om lo a, 14 dam ding cih zong kuamah amah kikhan thei lo in ah, eite siamna le eite pilna hi lo in ah, Topa Pasian kepbitna tawh tuni-in 14 ciang Topa in zawhpih ahih manin ah, tua Pasian tungah i lungdam kohna in ah khatvei i hih theih bangbang khut beng ziahziah phot ni. Halleluiah. Amah hong pai kei nak leh Topa in ama ding tomcik khat hi a, kum tampi hong ompih lai ding hi ci-in ah Jesu Khazih min tawh i pulak hi. Note ni tawp ni dong kong ompih ding hi cih a nungzuite kiangah a kamgen a pulak ahi hi cih tuni-in khatna gen nuam ing. Ahih leh thuzaksak tawh kisai in ah, mai Sunday pen, hong tung ding Sunday pen Children Ministry tawh kisai in ah opening ceremony hoihtakin kibawl ding a, tua lai-ah mai Sunday ciangin ah Sunday School mah ci kha zel hang in ah, naupangte sanglai Children Ministry tawh kisai in ah thupha piakna thungetsakna bek hi lo in ah kum khat a a zat ding uh, a zat ziahziah ding uh pawlpi sung pan upna kamciam kila ding hi. Tua ahih manin ah ta a neite in tate a ding tampipi tuh ding hi hang. A nei nai lote in tamzaw kan i neih nading tuh lai ding hi hang. Amen. Tu a neite in zong hamphatna lian mahmah ahih ciangin maw, tu dong musak ciang tu khat 100 banga pe dih ve. Cih ka kam kan suak vat ei. Ta a neite ci zu leng ahi kilawm hi maw, tua bel Pasian gel hai tam a thei khang in ah. Tua zah maw, Pasian a ding khaici tuh hun mai nipi nei ding hiang. Lawp takin ah awng ziahziah ding hiang cih tua kizasak hiang ei. Mai nipi khang naupangte laihilhna lawhcin nading ahi zongin ah, khat peuhpeuh a zat ziahziah ding uh. Note in na cil, Thuhilhkikna a lian 8na sungah cil bawl loin ci ei. Amen. Cil bawl loin ci sin vua le. Cil bawl cih i theihna naupangten, Mangten bang cia le? Khampik pek a cihna hi ve i pau hi na. Tua hi na, tua dinah kigingsa in, thu ngensa in, ki-apsa in pai ding hiang. Amen. Thupha Topa, Topa thupha dawhna lianpi khat khaici tuhna mai nipi nei ding. Tua ciangin ah, nung Monday ni inn nuai-ah khan a hoih mahmah, Sunday school naupangte khan ding a hoih mahmah kibawl in, Kawlpi Sunday school kum nih sungin zong kikhel zo kei le kilawm in, tua lai zong pawlpi nasepna nasia takin kikuan zihziah a, mi 50 i pha ei, nasia tak ei, mi 50 a kizasak, kizaksak ziau hi na, kisawl ahi lo maw, zaksak ziau tawh mi 50 Topa nang gualzawhpih ahih manin ah, a sem a bawl khempeuhte i pawlpi in hih lai panin ah lungdamna hong ko hi ngei. Topa in nasepna gimna, nasepna gimna tawlna khempeuh thupha hong pia ta hen. Sani ni hong tung ding, Sani ni ciangin ah CM teachers te tawh le siate, tentan zong ci gemgam khangin ah sang lai hilh dan ahi zongin, lai kaihkhop dan ahi zongin ah om ding ahih manin ah, Children Ministry teacher khempeuh nai 10 in ah biakinn hong kim nading uh zong zasak ing. Tua banah, thungetna pongman om ding hi cih zong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah hih bulletin ah ahi dente a ki-at dingah ka mangngilh khak uh pen security hong sepsak Pa Cin Lang Piang le Pa Thawng Sian Muan hi in ah, amau gel in hong cih nak leh a neu a lian thu mang ding cih tua tuni-in ah gen hiang ei. Kei bang zong hong cih nak leh mang lian ding, pai kei hong cih leh pai lo ding cih amau i biakinn a bit nadingin ah tavuan a kipia, bawten mawhpuakna a kipia ahih manin ah amau cih dandan i naupangte zong hong cihsak a, a kah leh zong nang thu mang lo ve cin ci ding maw? Kuan hong ci a, kuan hong ci a ci a, kankan lo dingin ah amah mawhsak ding. Tua leh thu kihilh zo maw? Tua danin ah thuneihna a mun a munah kinei, kiseh tek ahih manin thuneihna mun dinga a kipia bangbang i man theih ding Pasian zia hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua leh thu tuni-in ah sumdong dingte hehpihna tawh hong pai un cih tua nuam ing ei. Pa Khup Sian Siam, Pa Thang Dei Mang, Pa Cing Lam Piang. Tuni-in zia mai thak khat, mawtaw thak khat om mai, mai thak zong ci-in ah Pasian bek muangten Lexus maw, hoih mahmah khat hong nei ahih manin lungdampih mahmah hang ei, lungdampihna khut beng lai dih ni. Hih theih penpen, khut bet pen, a khau la bei lo, gas la kisam lo maw, dahsi la kisam lo in, tua lungdampih mahmah hang ei cih. Pa Piang kikhawm lo ahi le. Khawm lo maw? Tang di zon haksa tak ei, i piang nop vive hin maw? Ya, sanggampa Gingno awl di ni. Tuni nupite in khutpham le thupha sum, thupha singkuang sungah koih thupha sum a cihsak ning in ah, tua zong nei ahih manin ah lungdam hang ei. Thungetna ei ning. Halleluiah, Topa Pasian, kum khat khit kum khat conference te nuamtak hong zawhpih in ah, tuni nuamtakin Topa hih ciang nong tunpih a lungdamna lianpi kong ko uh hi. Tuni tu kha in ah Topa Pasian lungdam koh ding tampitak thei hi le ung Topa om ding a, ahi zongin kong koh theih loh nangawn uh Topa nangmah in hong sansak a, hong koh khak uh, hong koh khak lo khempeuh nangmah in lungdamna in hong sansak in, lungdam koh in hong sansak inla, hih pawlpi na sisan tawh, na leikha tawh na phuh na pawlpi nangman hong phungvuh inla, a ni a ni, a kha a kha, a kum a kumin Topa Pasian khang semsem a, nuam semsem nong kalsuanpih lai dingin zong na khut ah kong ap hi. Tunin Topa, Pa Muang, Pa Sian Bek Muang ten a kisam mawtaw a hoih mahmah Lexus, a hoih mahmah Topa hong lei thei a, tunin hih mawtaw a hawl dingte ahi zongin, a neite khempeuh in Topa zang dingte khempeuh tungah thupha pia inla, cidamna ahi zong, ludamna ahi zongin, mawtaw hangin lungnopna khamuanna tung henla, sumnu sumpa lam henla, nangmah a ding kizang henla, u le nau le amau mahmah a ding a deih bangin kizang ngiat a, accident a, dipkuat patauhnate om loin, a deih tantan kemin, a deih loh nangawn ciang zong tampi sum a suak lai dingin nangman hong zatsak in, nangman zatsak inla thupha hong piaksak in ci-in na khut ah kong ap hi. Nupite in Topa Pasian nangmah itna tawh lungdam kohna ah thupha singkuang sungah a koih sumte an nek tanga Topa Pasian kong khenkhiat uh an phamte, tunin a lamdangin Topa Pasian nangmah in a piakhia na mite, na tate tungah lawhcinna, an kamlimna, an nek tanga nuntak khuasak ziate a hong piakkhiat hangin Topa Pasian bangkua sungah cidam ludamna hong tungsak inla, Topa Pasian a lungkham manin sum koih ahi zongin, a lungdam manin sum koih ahi zongin, a koihna pen thupha singkuang hi limlim ahih manin, a lamdangin Topa Pasian nangman thupha hong piaksak in. Thunget tanga hong koih zong om dinga, a lungdam mana a koih zong om dinga, a damnop mana a koih tampitak om ding hi. Topa Pasian kong kohna uh tua singkuang sunga sumte tunin a piakhia mimal a dingin lawhcinna hi ta hen ci-in na hehpihna ngen na khut ah kong ap lai hi. Sawma khatte, anpalte, building fund-te, Topa Pasian zah piak, cit piaknate, piakkhiatna namkimte Topa Pasian nangman thupha hong piaksak in. Na gam le nei a dingin, na minthanna dingin, pawlpi a dingin, khantohna dingin nangman hong zatsak inla, sum a piakhia na mite, na tate, na tute, a piak ma le piak khit a kilamdang ngiat dingin lamdang kicing nangma hehpihna hong tung ngiatsak ta in. Topa Pasian nangman hong siam inla, nangman thupha hong pia inla, hih piakkhiatna hangin cinate in damna ngah in, lunate in damna ngah in, lungkhamte in lungnopna ngah in, a kihen mite in suahtakna ngah in, aw Topa Pasian zawngkhalna pan thakhauhna ngah in, lungkhamna pan lungnopna ngah in, Topa Pasian nangma thu sung mahmah zungkhakna ka ngah uh piakkhiatna khempeuh nangman hong sang in ci-in, hih thu khempeuh a nungta ka biak uh Jesu Khrist ka Pasian na min tawh apin thu kong ngen uh hi. Lungdam ei leh. Halleluiah. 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 Le 2025 conference a 14 veina Pasian in zani a kipanin a tuni a man ding hi ziau mawk i teh pante deihtak a tha a san ding kisam mahmah Pasian hong kithuahpih in ah kha sungah nopsaknate a kipanin a Pasian in tuni ciang dong hong gualzawhpih manin i biak Jesu min phat masa ing. Tua bek tham lo in ah i pawlpi sungah pen lam ahi zongin ah phatna ahi zongin hihna khempeuh ah pen tun kum pen kum dang tawh kibang lo in ah a kuamah tekin pen kihanciam cih pen mitin kimu thei ahih manin tua pen thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah tun kum ah i thulu om mah bangin ah kipumkhat, nekhawm, pawlkhawm, phatkhawm cih pen thupi mahmah hi. I pawlpi sungah pen tuni a ka lungsim ah bang lut mahmah hiam cih leh pawlpi i cih pen innkuan khat mah tawh kibang a, innkuan khat zong pen omkhawm, nekhawm, ankhawm ut hunhun a i nek ciang maw innkuan ki-itna om lo hi. Pawlpi zong tua dan mah hi inah i septe sepkhawm inah nunga Monday ni bang pen nuam kisa mahmah maw, kuamah a ciah ding bak bang ki-ut lo ve. Tua ahih maninah tua dan ciangah pen pawlpi i cidamna pen kimu. Tua ahih maninah pawlpi i khantoh semsem a, hih dana i sepna, i bawlna, biakpiakna, pawlpi a dinginah aituam la ngiatah i pai tantanna pen ni khat ni ciang i tate tungah a ngah mu ding hi hang cih pen a masa in a thu masa in ngen masa nuam ing ei leh. I hunte i paito phot dinga, tuna lasakna khat mate, Van Jerusalem cih pen a sa dingteng kahto unla, tua khit cianginah humen hih nupite lam pan zaksak ding om hileh kilawm maw, tua loh zong pawlpi lam pan zaksak ding om a le zong tua tengel a kizomna hong to pah ven ngei leh. Halleluiah. Kei nguakin la ka sak lohna sawt pen ahi manin ka khialhna om le hong telsiam un cin gen nuam ing. Kong sak ding pen Van Jerusalem Sia Michael la uak. PLM maw, PLM pan zaksak ding a om leh tua amau a sam Topa ni in ah, tu-in ah Pasian min phatna hong sang a, i san Topan mailam ahi zongin ah ama a dinga kipia zo semsem ding Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua lo in ah, hong pai kal in ah pawlpi lam pan zong zaksak ding om a leh ama khit ciang ding to leu cin maw, zaksak ding khawng om khak zenzen a leh. PLM hi lo in ah WM maw. Ci kha kik dek zel hang in ah. A yang a kibang hi lel maw. I mission pen a kibang hi lel in ah i min tawmkhat bek a kisek nai lo ci ni maw. Okay, ko PLM te pen, oh, leuleu in ah. WM te maw, tu kum a ding in ah a masa pen meeting nei thei ung in ah, January 19 ni maw, hiah biakinn ah na nei thei ung maw. Tua khit ciang tu a pen term a thak ahih ciang maw, i term thak panmun a neite min hong gen masa nuam ing maw, i vekin ah i theih zawh deuh ding in ah. Tua khit ciang hih ka genna pen zong hih anpham khawng, thupha singkuang khawng i puak khak loh ahih kei leh i lap loh khak khawng ciang maw, hihte kiang khat teitei te kiang kipia thei hi cih. Tua zong kong gen nopna hi maw. Tu kum term nih sung 2025 le 2026 a hong makaih ding President Nu Ko San Cing, Secretary Nu Dim Thawn Lun, Treasurer Nu Cing Lam Dim, Accountant 1 Nu Zen Lian Cing, Accountant 2 Nu Cing Nuam Vung, Auditor Nu Cing Ban Kim le Auditor 2 pen Nu Thang Gel Cing. Hih teng in ah tu term nih sung maw, 2025 le 2026 a Pasian a ding lawp mahmahna tawh mang pangkhawm, nupite a ding maw, mang pangkhawm ding hi. Ei nupi a dangten zong maw, Pasian a dingin a lawp mahmahna tawh kalsuan ni cih hih teng pan zotna le thu masa hong pan ing ei. Ko meeting pen January kha 19, 2025, hiah biakinn ah kihi in ah meeting kha 15 pha ung maw. Agenda pen 13 bang na kikum man ung ei maw, nai 2 sungin ah, nai 6 pan kipanin ah, nai 8 sungah 15 bang kipanin ah agenda teng gen masa ning ei. A masa in ah kikhop hun maw. A beisa a pen kha masa i kal masa Sani ni sial a kikhop pen tua mah hoih kisai ciang tua kikipsak. A nihna ah nupite Lai Siangtho bulphuh ding nei in ah, Nu Vung Boih in ah maw, hong zonsak in ah tua pen Zechariah a lian 4 a neu 6 maw. Hong sim ning ei. Zechariah a lian 4 a neu 6, thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi. Tu kum a ding maw, nupiten i bulphuh ding, Pasian a ding lawp mahmahna tawh mapang ding hi. Ei pen a mapang ding hi, hi hang in ah hong tangtungpih ding Pasian maw. Tua pen i bulphuhna hi cih hi ei. Nambat thumna ah thupha singkuang le anpham don dan ding vai kikum in ah, thupha singkuang le anpham pen tuni a dan mah a kha masa i kal masa a kidong hi in ah, tua mah hoih kisa maw. Hi lo, kha tawpna i kal tawpna maw. I kha khat a pen pawlkhat ciang a kal li om, kal nga zong om thei, kal thum zong om thei. A hiang a kal i a tawpna sial maw. Tua pen tua ni, tua kal sial a hong kidong ding hi cih. I zatsa zong hi in maw, kipuah mi khempeuh i vekin bel thei ta hang in ah tua pen kikipsak lai hi maw. A lina ah baby shower le nau etna vai. Baby shower le nau etna vai pen nung, beisa i zat dan mah hoih kisa kim maw. A beisa i zat dan mah a baby shower pen naucilte kihsak ding. Tua khit ciang naucil ahi lo pawlpi in ah, i naucil hi lo in ah i bawlsak ngei nai lote maw. Ei a ding pawlpi a ding ah a thak, i muh thak suak lo diam maw, ei a ding ah tuate pen kibawlsak ding. Tua khit ciang a beisa dan mah a nau etna pen dollar 100 mah tawh lungdampihna kipia ding hi. Tua khit ciang siatna le nopna vai kikum to in ah, a tamzaw pen kikhel lo maw, a beisa dan mah a, siatna bangah WM, ai lo, WM member te i pianna nu le pa, sanggam u le nau, tate le pasalte dahna hong tuak le dollar 100 tawh siatveh ding hoih kisa. Pawlpi member tutpihna ah pawlpi member khatpeuh in dahna hong tuak le dollar 200 pakkual kipia ding a hun kibawlpih ding. Tua khit ciang damlote vehna ah, damlote vehna ka et uh ciang maw, pawlkhatte pen ki-at in ah a hiang pen inn ciah pah ahih ciang a, zato ah sawt lum lo maw, a beisa pen zato kal khat khawng, kal ni nga cih dan khawng ah a lumte bek ki-en in ah, tu-in ah pen hih dan ah i C-section khawng maw, nau suah man a ki-atte hi lo in ah, a dang ki-atna khawng nei a, zato i tun le, tuate le maw, zato lum. Kal khat tungsiah zato lumte pen dollar 100 tawh kiveh ding hoih kisa. Tua khit ciang lungdampihnate ah inn pawilate le mo pawilate pen dollar 100 tawh lungdampihna kipia ding maw. Tua khit ciang, pawilate i cih ciangah pen pawila khempeuh kipia lo cih zong phawksak nuam ing ei maw. Pawilate i cih ciangah pawlpi i ciapteh pawi thupi nite maw, a masa in ah New Year, Easter Sunday, Pentecost Day, Christmas le local conference, local conference a zong maw. Tua tengah pawi hong late in pen ko nupite in ah lungdampihna dollar 100 hong pia ding hi ung cih hong phawk kiksak ing ei. Paksuang ding vai zong maw. Paksuang ding vai pen, hih pawlpi i ciapteh ni thupi nite le nu le pate ni ah maw, nupite in a suang ding, tua nite ah a suang ding khawng a om kei leh, a suang ding bel a tawntungah amau ut ni kitengsak in ah kihong ngiat maw, ko ki-welcome ngiat in ah, tua nite ah a suang ding a om kei leh, nupite min tawh kisuang ding hi maw, kum khat a sagih vei suak ve maw, nupite suan ding, nupite min tawh. A sagihna ah Women Ministry lam pan pawlpi biakinn siangthona vai. Hih pen, hih agenda pen pawlpi lam pan, nupite lam pan koi danin sianthona lam panpih thei ding cih ka ki-up uh ciangah, a beisa pawlpite zat mah hoih kisa lel maw. Tua hi ciah pawlpite ah mah muang ding in ah kithukim. Tua khit ciang la pawl tawh kisai. Ei nupite pen kilawp mahmah mate, la khawng kiding nuam, la khawng kisa nuam, Pasian kiphat nuam ahih ciangah, la pawl khawng i din ding ciangah hong makaih khat ding kisam. Tua hi ciah ei lakah i muan mahmah maw, Nu Grace Nuam, muanna lianpi tawh kiseh hi cih hih teng pan hong tangko ing. Aman pen pawi khawng group song khawng i sak ding ciah aman la hong zonsak ding, aman hong makaih ding. Tua amah muanna lianpi tawh seh hang e. Tua khit ciang nupite fellowship neih ding hoih kisa maw. Nupite fellowship, kimaingapna om leh, ki-itna khang ding deih maw nupite lakah. Tua ahih manin ko pen bang gel ka hi uh hiam cih leh, kha thum a khat vei maw, kha thum a khat vei fellowship breakfast ci-in ah, hun tomno khat, zingsang khat a maw, hun tomno khat la dingin ah, moh le niangtui dawm khawm dingin ah, thu kikum khawm ding, thu ngen khawm ding cih dan gel ung ei maw. Tua pen hong tung masa ding pen, March kha 29, 2025 ni pen a masa ding hi-in ah, a ni le a khate pen a hun nai ciang hong zatzak ding hi ung cih hong gen nuam ing. Tua ciang nupi tintan neih ding zong hoih kisa maw, a beisa mah banga tintan neih pen hoih kisa in ah, summer sungah tintan khat vei neih ding hoih kisa in ah, tua pen, tua zong a ni le a kha a hun dingte pen a hun nai ciang kizasak ding. Fund zong ding vai ci-in ah kikumto in ah, a tamzaw in ah fund zong ding hoih sa ka hih ciang uh a maw, nupite in fund zong, tukum sung fund hong zong ding hi cih hong zasak ung e. Hih zong pen, zon dan ding le maw, a ni a khate pen a kikhentat hi phot in ah, a ni le kha a hun zui in ah maw, hong zasak nung cih hong gen nuam ing. Tua khit ciang Kawlgam mission vai, a beisa Kawlgam ah pen mission khat kikhah maw, kum khat sung cih dan a kikhah zel in ah, tukum pen, en i Kawlgam i mission pen i inn sung maw, domestic lam maw, i local sung lam focus phot ni ci-in ah Kawlgam mission khawl dingin ah hoih kisa. Tua khit ciang, 13na ah, local sung nupite lakah nasep nading maw, tua dan mah a mission tua hi leh Kawlgam suak khak lo ding hi leh ei domestic sung hih local sungah koi cih leng ei nupite sungah ei sung teng ki-en thei ding hiam ka kingaihsut uh ciang maw. Ei lakah mate, ei lakah a hamsa deuh ci ni maw, Nu Vung le Nu Cingte om ahih ciangin ah amau pen kingaihsun in ah, huhna piak ding kingaihsun maw. Yang, Nu Vungte pen lemzaw deuh ci ni. Tua ciang Nu Cingte pen hamsa deuh ahih ciang ei nupite in ah koici panpih thei ding hiam ka kikup uh ciang a kha khat ah dollar 100 tawh maw huh ding. Nu Cingte kum khat sung dollar 100 tawh huh ding cih kithukumna nei ung cih ong zasak nuam ing ei. Tukum maw, tukum sung 2025 sung Nu Cingte pen kha khat a dollar 100 tawh kihuh ding hi cih ong zasak ing. Sawm le tua khit ciang pawlpite sehna vai hih teng pen ka kikuppih teng uh hi maw, nungkal Nipi ni-in maw, tua teng ah ka kikuppih teng uh hi in ah, tuni in ah local te i ong seh, ai lo, hiah pawlpi board member te ong seh mah bangin ah, an huan le buhuante maw, meh tui huante, tua pen amah ong seh i ciang a, tua ong huansakte zong maw, hih teng pan lungdam hang ei maw, tua pen Nu Gel Cing le Nu Man maw, hih teng pan lungdam la ko hang ei. Ka meeting uh pen Sia Thang i thungetsakna tawh kipan in ah, aman pen Nehemiah a lian 2, 18 ong sim maw. Ong sim in ah, amah i ong gennate thangah kai ciang hih tengah tawmkhat ong hawmsawn nuam ing ei maw. Tuni, Nehemiah a lian 2 neu 18, tu-in nasep kipan ni, kipan ni hong ci uh hi. Tua ahih ciangin lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep kipan uh hi. Sia Thang in ah tampi tak in ah ko tha ong pia in ah ko zong lawp mahmah, lawp mahmah maw. Tua ama i ong genna lakah bang tha ngah ka hiam cih leh lawp mahmahna le ngimna maw. Ei nupite zong tukum a thak in ah lawp mahmahna le ngimna hoih tawh Pasian a ding mapang khawm ding hi hang maw. I bulphuh bel, i bulphuh bel ei bel a lawp mahmah ding hi in ah ong tangtungpih ding Kha Siangtho maw. Pasian in ah ei nupite Pasian a ding i hih theihna bangin ah mapang khawm ni ci in ah ong zawn lai ing ei. A beisa hun ah, a beisa hun ah mapang khawm lo hi lo. A beisa hun ah zong mapang khawm mah, sem khawm mah maw, nuam mah hi. Ahi hangin ah tu in ah i tha san kik in ah Pasian a ding in ah i hih theih zah in ah thungetna hi ta leh, piakkhiatna hi ta leh, i hih theihna khempeuh ah Pasian a ding in ah mapang khawm ni ci ken hih teng pan ong zawn behbeh nuam ing ei. Ka meeting uh pen nuam mahmah in ah McDonald tawh, a chui tawh, coffee tawh ka deih bangbang ne in ah thungetna, Nu Vung Bawi thunget tawpna tawh zawh bawl ung ci teng pan report na ahi, ka meeting report na uh le thuzaksakna ong nei ing in ah a kuamah ciat Pasian thupha ong piaksak ta hen. Halleluiah. Tu ciangciang a pawlpi hong tonpih Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Inah tu tung i conference tawh kiton inah Kawlgam lamin gen hi lai hang. I Kawlgam dinmun pen i theihsa hi inah, in haksatna tampi kawmkalah, Tedim District sung bang hileh, Bukphel le Dalkhai khuathak ah pawi nasia takin a om inah, a view zong tampi tak om ni inah, nopci mahmah inah, i gambuai zah khat inah, Pasian mai kizong ci dih hiam, pawi sim zong tam thei mahmah inah, lawp mahmah inah, Pasian minphatna zong tampi tak i mu a, tua hi inah, ahi zong inah ci le sa lam pan i ngaihsut ciang inah kha sungah i bualpih, i kikholhpih, lawm le gual ahihna tawh khat veivei ci le sa tawh i lungleng tawh a kibat hang inah, kha sungah Topan hong lunglengsak het lo inah, hih lai conference, hih lai i pawlpi mahmah hong oplum in tuni ciang dong a Kha Siangtho hong makaih tua Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Inah, zani zong conference meeting kinei inah, 38 bang kikah thei inah nuam mahmah hi. Tua hi inah, tu laitak i i USA dinmun pen i theihsa hi. Ei lo maban a kuan hi lo in ah, kumpi tawh, cini thuneite tawh kopkhawm a na a kisem ahihna dungzui in ah hong pai thei lo zong tampi tak om in ah, tuate zong pawlpi a it lo a vei lo cih bang hi lo in ah, ei haksatna a tuam tek ahih manin ah nakpi tak kitheihpih hi hang cih tua kong gen nuam a, tua lak panin ah papi tingteng 30 kim bang, pawlpi itna tawh meeting ah kitu in ah a gen lo om kei ve aw, zani bang maw. In ah, a mimal khat in gen pak leng hi a, kei a ding Pu Kap Tung na leng in a gen hi ve aw. I gen khempeuh pen lawhcing khin pah ta kei leh pawlpi i itna hi cih pen tuni in ah ka gen nuam a, pawlpi itna tawh a hoih zaw ding, tua ci leh hoih zaw ding ci-a i gen khempeuh pen kilawhcing khin tuan lo ding a, ahi zongin ah i gen loh sang i gen a, i pai tangtang pen tuni in ah hoih zaw hi. Mailamah zong a kuamah peuh in hanciam ding hi hang cih tua khat gen nuam ing ei. In ah meeting sung pen nai 7 le minute 30 maw, nai 7 le a lang sung sawt hi ei. Zingsang nai 10 pan hi in ah an a ne man lo zong honkhat om maw. Tua zah dong a pawlpi a ding in nuamtuam ngai honkhat i muh tak ciangin ah i pawlpi Topa'n hong ompih lam le pawlpi a ding nuamtuam hi zah i muh pen nakpi tak i kha muang mahmah hi cih tua teng thu masa in hong gen ning in ah, a dang hong tam gen nawn kei ning in ah, nupite tawh kisai in hi leh den a, thuzaksakna tawh kizui in ah, nungkum Kawlgam ah event mission khat kikhah in ah, tua pen general sung hi in ah, tua tawh kisai zong siapa'n lai hong khak khin maw. Sia Sang Lian, Sia Sang Lian in lai hong khak khin in ah, tua lungdamna nupite tungah gen ding khat om ahih manin ah, tua khat zong hong gen hi pah ing cih tua khat hong gen masa ing ei. In ah meeting mattan hong sim ning ei. Apostolic UPCI Annual Conference 14 veina, a ni January 25, 2025, a hun nai 10, zingsang nai 10 panin a nitak nai 5 le a lang ciang, a mun biakinn hih lai mun maw. Meeting kah mi 38 kipha hi. Hun kipat nadingin Senior Pastor Reverend Cin Za Suan in tukum pawlpi thubulphuh Sawltak a lian 2 a neu 46 simna hong nei-in thukong honna tomcing hong pulak khit ciangin Reverend Doctor Suan Za Khup thungetna tawh hun kipan hi. Meeting Senior Pastor in hong makaihto hi. Report piakna a nuai-a bangin kinei thei hi. Khatna, Youth Ministry pan Brother Nang Tuang, President, 2023-24 in lungkimhuai takin report piakna hong neihna bangin kisang hi. Nihna, Women Ministry pan Nu Thawn Lun, Secretary, 2023-24 in report hong piakna bangin lungkimhuai takin kisang hi. Nambat thumna, Mission Department, Upa Cin Gen Thang, Director, 2023-24 hong reportna bangin kisang hi. A kisam lai 2024 kum Kawlgam mission nasepnate hong kaihkhop lai dingin hoih kisa hi. Nambat lina, Children Ministry, Siamah Theuh Theuh, Secretary, 2023-24 in report hong neihna bangin lungkimhuai takin kisang hi. Nambat ngana, Worship Team, Media, Music, makaipa Gin Kap Thang, Thang No report piakna bangin kisang a, vanlui teng zuak theih namte hong kaikhawmin board tawh kithuzak kik dingin hoih kisa hi. Gukna, Auditor Pa Thang Biak Sang in pawlpi sawmah khat nipi sumpi sumlut zatna le sumcian lai closing balance te hong reportna bangin kisang hi. Secretary Upa Tuanpu hong reportna bangin kisanga a kisam lai pawlpi sung sepkhiatna 2024 kum sunga teng khatna ah pawlpi nasepnate, nihna ah pawlpi bup anvak pawilate, nambat thumna siatna tuah teng, nambat lina zin gospel neih teng, nambat nga pawlpi piakkhiat teng, nambat guk 2024 kum member thak teng, nambat sagih pawlpi van neih teng hong kaihkhop lai dingin hoih kisa hi. Cih hi inah hih tawh kisai tawmkhat kong gen nop khat ah, a sem lo a bawl lo cih hi lo zaw in a beisa hunin laibu kician kinei loin lai-at khat peuhpeuh in amau hanciamna tawh a kikaikhawm tawmtawm zel hi inah ahi zongin ah deihzah a cing lo ahih manin ah tukum a kipat gentehna in, a mimal ah zong agenda ding hong puak om inah a tua lianah a kiguan loh hang, board nang lengah zong hoih a kisak hi inah a kikhentat hi inah gentehna in kum khat sung i nasepna ah, tui kiphum bangzah hi a, nausuak thak bangzah cihte, tua kipat laibu a thak inah hih sepkhiatna khempeuh zong laibu a tuam khatin kinei ding hi cih tua khat hih panin ah hong gen beh suak ing. Tua khit ciang nambat giatna ah chairman 2023 24 chairman panin ah Upa Sum Mang hong report piakna bangin lungkim takin kisang hi. Nambat kuana ministers Sia Teng Ai tangin Reverend Doctor Suan Za Khup in sepkhiatna le kipiakkhiatnate hong reportna bangin lungkim takin kisang hi. Agenda kikupte khatna ah pawlpi bylaw le pawlpi kimakaihna a tuamtuak neih ding vai. Cin hih zani a ina kha pen, UPCI bylaw kici in, a UPCI bylaw bel en cikmah hun a zang ngei lo maw, tua ahih manin ken hiah hih lai munah ka update kikna ci mai ni. In pawlpi bylaw le a bylaw lo a dangte gentehna in hih lai-a local conference ah thu kikhen tat khempeuh bylaw kiguang pahpah thei maw, tua dan namte a bylaw ding le bylaw lo dingte cia khen nopna hi. Limtakin kupna neih khit ciangin ah local bylaw tawh khen dingin hoih kisa hi. Bylaw ah guan ding le guan loh dingte board in hong en pha ding a, mid-year conference ah kikup dingin hoih kisa in kiciamteh hi. Nambat nihna, service vai, hun uk om lo bulletin zat ding vai. Hih tawh kisai-in vekpi kikupna kineih khit ciangin a ngeina mah bangin hun uk neih ding mah hoih kisa a, hun uk sehna zong a ngeina mah bangin seh ding mah in hoih kisa hi. Cih hi inah, a ngeina mah bang seh ding cih ciang a sehten maw, a seh dia kiguang khat peuhpeuh in hong ban seh maw, amau seh ngeina dan khatin hong seh to zel ding hi, cihna hi. Nambat thumna, siate innvak thunget vai. Siate innvak thunget vai tawh kisai-in mipi thukimna tawh kum khat in sia teng li vei hong vak khop dingun hoih kisa hi. Cih hi inah hih pawlpi vaihawmna tawh siate hong vak ciangin ah a vak tuam cih bang om lo ding, amau teng mah kikhawl inah tua kum khat inah kha thum in khat vei maw, idea, kha thum a khat vei ta hong vak ding maw, a beisa a vak dan mah inah hong vak ding hi, cih tua khentatna hi. Nambat lina, Sunday Meng service hun. Sunday Meng service hun limtak ngaihsutna a kineih khit ciangin tu laitaka i zat hun nai nih mah zat toh lai dingin hoih kisa hi, ci hi. Nambat ngana, pawl dangte hun piak dan. Pawl dangte hun piak ding tawh kisai limtak kikup khit ciangin a tamzaw 30 lakah 20 khutlapna tawh hun piak loh phot kisin dingin hoih kisa hi, ci hi. Inah a tawpna lam hita in nih le thum bang ciah khin maw? Tua in meeting 38 hi a, bang hang ahi lai 30 hi thei cih khawng Thunung thuma om lohna gen hi ngei. Hon khat giat khawng bang na ciah khin ahi cia, tua khit zawh nungah agenda pai hi in. 30 cian lai sung panin ah 20 khutlapna tawh neih loh phot ding, kisin phot ding hoihsa hi cihna hi. Nambat gukna, department khempeuh nasep zia etphat kikna ci-in ah, hih pen report piakna hi lo, hi nawn lo maw, in agenda hi in ah. Mission Department pan Upa Go Suan Muang in mailam mission sep zia ding pen Kawlgam tawh enkhawm a, a kisap zui-in septoh dingin hong pulak thei hi. Local pawlpi ah nambat khatna cialpi neih zawh ding, nihna ah USA gam sung gospel pai ding geelna neihte hong pulakin hoih kisa-in tha kingah mahmah hi. Mailam mission nasepna vai kisam laite a hun zui-in board tawh kikuptoh zel dingin hoih kisa hi. Nambat nihna ah Youth Ministry pan Tang Piang Thawn Khai Khai Pu in youth activities tampi geelna hong neihna sung panin ah youth camp neih ding khatna maw, khangnote meeting kah lote hoihtak na ngai vo. Youth camp neih ding, NAYC pai ding, gospel pai ding le youth group song neih zawh ding cihte hoih kisa-in tha kingah mahmah hi. Paina ding lam vive hi, khangnote ah. Youth Ministry, Women Ministry biakpiak hun a kipan vai kisamte board tawh gelkhawm, vaihawmkhawm le kithuza dingin hoih kisa hi. Ci-in hih tawh kisai pen a lamdang gawp lua om tuan kei maw, a beisa zong tua dan mah hi. Ahi zongin ah khangnote in gentehna in hun, amau hun, Sani ni sim hun a kipia hi in khangnote, tua a om loh, a om theih loh hun ciangin ah, hiah siate ahi zongin ah board sunga makai khatpeuh tawh kithuza in ah a om theih loh ding pen a hang tua hi cih kithuza ding cihna hi lel hi maw. In nupite ahi zongin ah na neih theih uh ciang, na kipat ding uh ciang ahi zongin ah, na tawp ding uh ciang ahi zongin ah, neih theih loh hun zong om thei maw. Tua hunte ah, vaiba khawngah khahsuk ziau lo dingin ah khatpeuh tawh makai ah siate khatpeuh i theihpihna om leh hoihzaw cihna hi. In ah ki-uk gawp leh na khat kisai gawp nam hi lo maw. Tua khat i lungsim khat kolsak ni ei. Nambat thumna, Women Ministry in Kawlgam mission kisem lo phot dinga USA gam sung pansanin sep ding geelna neihte hong pulak thei hi. Ci-in dena hiah Nu Thawn Lun hong gen zong hi pah maw, Kawlgam ah mission a beisan khat kikhah in ah, tun kikhah lo ding hi, gam sungah na kilem sep sawmzaw cih hi phot ei. Tua hi in ah Children Ministry pen om thei nai lo maw, tua khit teh, worship team zong om thei nai lo cih teng hi in ah, meeting mattan sim khit ciangin Reverend Cin Ton Thang hun zawh lungdam koh thungetna tawh hun kimansak hi. Cih hi in ah meeting mattan tua teng hi in ah, hih teng khempeuh i sep i bawl zawh nading, pawlpi a khantoh nading ngimna geelna vive ahih mah bangin ah, i vekpi mah in ah a sem tuam cih bang om ding hi tuan lo in ah, i vekpi ah i pankhop kei leh kizo zo lo ding ahih manin ah, i vekpi in ah pangkhawm in ah semkhawm zo ciat dingin Topan kha le taksa damna hong pia kim ciat ta hen. In ah tuni nek le dawn vai tawh kisai pen hiah Gangthang in hong order sak hi in ah, i an pen bang ciang tung hiam, koi lai-ah om, koi dan dinmun ciangah om hiam cih pen, ahi zongin ah bang hunah kine ding bang dan hiam cih pen, a man maw den ciang, thuzaksakna khatah kul a sak ciangin a dan khat hong gen leh a kisam lai om leh cihna hi, a kisam om leh tua vai pen amah mawhpuak a kipia ahih manin ah, a man cih dandan maw. Tuni an kingawl phot ding a cih leh zong ngawl phot ding dan hi in ah. Tua hi in ah pawlpite in, nasia takin ah i vekpi a kikhop kim ding deih manin sep le bawl zong sep loh phot a order ziau ding a kigel hi in ah, ahi zong Gangthang in a gim a tawl teng a si hi in ah, denten a man a dan teng hong pulak kik leh nek le dawn vai cih tua teng hi ei, lungdam ei, Topan thupha hong pia kim ciat hen ei. Zak nop ei mate kum khat ai dinga i ngelnate ahi zongin ah, WM te ahi zongin ah, pawlpi lam pan, tuni pen nidang a i service tawh kibang lo maw. I taw pen kham thei ding hi tuni pen. Tua ahih manin ah a kham a tut dan, a kham loh dan khat hong hilh pak ding hi. Na veilam uh tawh na tu masa un la, tua a kham ciang na taklam tawh na tu leuleu leu cin. Tua khit ciangin ah a nih in na tu un la, a nih vuang nga khawm leuleu leu cin, thum vei kilaih thei maw. Tua ahih manin ah tua hi leh pen nai 5 nai 6 pen hong khan ding hi. Tuni pen nek le dawn tuna hong kizaksak pen kong zom vet ding a, tua khit ciangin ah phatna la sa dingin ah nuamsen na kiging le maw. In tuni a an nek ding pen bawngsa tawh, aksa tawh, aktui tawh, ei nek teng lian mah a ki-order hi in ah, khamtak mah ding a ki-order hi a, nupite mehtui ahi zongin ah ante zong amau minsa in tu in sangin na koihsak khit ahih manin nakpi takin lungdam hi. Tu in zong an pen hong tung ding hi ta, minit 10 khawng bekin sam lai ci ahih manin a deng ciang nunglam a security te ahi zongin ah khangno makaite in ah innpuan a dawnsak leu cin maw. Inn nuai ah pen tu a lum sung mah na koihsak leu cin i hun pen hun hon khat mah om lai ahih manin ah tua pen teng ciang i nek ciang zong a lum mahmah i nek theih nading maw. Tua manin ah tua pen a tuam a kizasak man nawn lo ahih manin ah tua pen hong pulak hi. Tua manin mailam ah zong tuna pen i hih ngei lo khat ahih manin ah, ei bawl tawm sang heuh, hong lim mahmah le pen senpi zaw ding maw, 1500 kim, 1600 kim bek bei ahih manin ah, tua hi le pen ei tengah tentan lah neih thei biakpiakna lah kuamah an huanna ging sesu cih lah om lo maw, suakta takah Pasian min kipat thei ahih manin ah, tua pen mailam ah zong Pasian in hoih a sak a le zong a senpi ding ken bang ngaihsun ing. Ahi zongin ah mihing kibang lo maw, lungdam koh nih khawng zong kibang lo ahih manin ah tua pen kigen thei kei. In tuna nuamse lasa dingin maw, amah a sam hi in ah tua khit ciangin ah Siansang hun tomno amau tengel hong kizom ding maw. Jesu min tawh amau a sam hi pah nei leh khutbetna tawh muak ni. Van hauhna kei a hi zo cih tawh Pasian min phatna la nei nuam ing. Vantungah inn khat nei hi, ni sangin tang zaw hi ve. Khatvei ciang ka tun ding, tua ciang bel ka khualzin hun bei ding a tawlnga ta ni. Aw tua ni ciang van ah thaman sang ni. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka gen nawn diam. nawn diam? Pasian tawh tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thil ciang hang, mite in ka hauhlam thei lo. Aw ka Honpa, mi haupi ka hi ta. Ka lametna mikim in hong theihpih leh ut sing maw? Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei zen, van mite khat ka hi ta. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding aw. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka gen nawn diam? Pasian tawh tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thil ciang hang, mite in ka hauhlam thei lo. Aw ka Honpa, mi haupi ka hi ta. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka gen nawn diam? Pasian tawh tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thil ciang hang, mite in ka hauhlam thei lo. Aw ka Honpa, mi haupi ka hi ta. Lei-a ka hih thil ciang hang, mite in ka hauhlam thei lo. Aw ka Honpa, mi haupi ka hi ta. I lasaknate, ka lasaknate biak Jesu minthanna i semsem ta hen. Halleluiah. A masa in kong gen dia, tuni kong dingna pen mai nipi ah Sunday School kipan ta dia ciah maw, hun om lai-in Pasian thu mah pulak nuam kai ciangin tuni hong dong hi, hong ding hi ing ci hong sak masa ing. Tuni a kong gen ding thu hi leh Pasian khat bek om in ama min in Jesu hi ci a thulu maw. Tua pen hih thu pen nidang a naupangte tawh Bible study ka neih vua ka gen khitsa in tua ciang a Bible study lam pian in zong pai kha thei mah tua. Tua hiang Lai Siangtho bekbek tawh hong gen ding ka hih manin, hoihtak na ngaih a leh Kha Siangtho in na theih loh khat thu hong theisak limlim ding hi ci pulak ngam ing. Tua hi mah bangin tun hih Pasian khat bek om, tua pen Jesu hi ci bel en thei. En bel tel, tua hiang Lai Siangtho in koi dan in lak hiam ci tun i en dia. Hih thu Jesu Pasian hi ci i theihna dia question khat i dawn ding khat bang om hiam cih leh, i et ding khat bang om hiam cih leh, bang hangin Jew mite in Jesu a sih ding deih uh hiam, a sih ding ut hiam ci tua thu i en dia. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan 5 bang ci hiam cih leh, Israel-te aw, za un, Topa, eite Pasian Topa khat bek ahi hi ci. Vei khat hong sim lai leng, Topa eite Pasian Topa khat bek ahi hi ci. Ciang Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi ci. Ciang en suksuk lai leng bang na ci lai hiam cih leh, hih thu pen na tate tung uah na hilh unla, na lup uh ciang le na thawh uh ciang gengen dih cihna maw. Israel mite in hih Mosi hun pek a, a mo pen bang, a tate uh bang na hilh hiam cih leh Pasian khat bek om hi. Topa, eima Pasian pen Topa khat bek hi ci a mo pen na kihilh mahmah. Tun tu hun khawng ciang bel Pasian khat thu ngen leng UPC te hong kingaihsun in tua hiang UPC cih khawng a om ma pek a, gen nop pen Jew mite in Pasian khat bek om lam na tel lua hi ci, hong gen masa leng. Hih Lai Siangtho pen ka bulpi, tuni a kong gen dih teng tawh kizom a ciang a, en zong i theihsa hi mah bang mate, i lungsim ah kem leng. Ciang Jesu leitung hong pai lai-in tua bang na ci hiam cih leh thu a genna, Abraham ma-in kei ka om khin hi a cihna. Tua thu pen hih Zolai a i sim ciang Zolai thuk taktak zo lo ci mai ni. Bang hangin hih Jesu in Abraham ma-in ka om khin hi a ci ciang mi in bang hang deng nuam hiam ci. Tua pen i en dia. Tua projector ten mare, John chapter 8 pen hong suaksak leng ci projector. Tuni hih munah tua dingah kong gen pen hi in, Abraham ma-in kei ka om khin hi a cihna pen John ah en leng bang na ci hiam cih leh, tel nop dingin hong len dingin, a taktakin kong gen in ah, Abraham om ma-in I am ci ziau. Bang hang ken hih I am pen hong letkhia lo ka hiam cih leh, a taktak ah hi leh hih Zo Lai Siangtho ah a mo I am, hih a tawpna I am pen a mo na letkhia. A taktak ah hih pen letkhia dih hi lo in, bang hang letkhia dih hi lo hiam cih leh, hih munah a vekin lai gol la mare capital a om hang, Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho a et ciang a dang, Jesu zong capital ciang a dang teng capital lo in, a laimal a gol a kiat lo maw. Ciang hih I am pen laimal a gol a kiat sese. Zia munah en leng bel lo, tua hih munah a vekin laimal a gol a kiat. Ya di. Tua kong gen nopna in pen hih I am pen Jesu in a mawk ci mawkmawk hi lo hi. Tun i thei dih thu khat ah pen hih laisan taka Jesu i kihopih kua mite hiam, audience mare. Tun en i sim ziau ciang hih I am pen en I am, kei ka hi ci a la ziau. Tua hiang tua hun a Jesu i kihopihte pen Jew mite. Ciang dinga Lai Siangtho ka sim mah banga Jew mite pen a kipat cil a mo, Mosi hun pek a bang na kigen uh hiam cih leh Pasian khat bek om hi ci, tua pen no a mo, tua tungah na kip mahmah, tua thukham pen a mo na khauhsak mahmah in ah, Jesu mahmah zong mi in a dot ciang thukham teng lakah bang lian pen hiam a ci ciang hih Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 pan 5 mah na ci. Tua ciangah hih Jew mite pen a mo Pasian khat om hi cih pen na um mahmah in, midang khat in Pasian ka hi, ahi kei leh midang khat in Pasian khat bek om lo hi a ci leh a mo khauh lua ciang va suang khawng tawh a deng lum ngam liang uh hi. Tua pen i et dia hih munah Jesu in I am a cihna tawh nam nih, Pasian ahihna nam nih a genna om a ve. Abraham pian ma-in kei ka om khin hi a cihna zong hi in ciang, projector ten Paikhiatna, hih I am pen mun dang khat ah zong kizang in maw, Thuhilhkikna, Paikhiatna pen hong suaksak leng cin uh, Exodus pen projector ten. Hih pen Mosi in, Pasian in Mosi kiangah Israel-te na honkhia in, ka mite na honkhia in a cih ciang Mosi in bang na ci hiam cih leh, hih mun ah hi nai lo in, Mosi in bang na ci hiam cih leh, hih Israel mite kiangah pai leng, amau kuan hong sawl hiam ci-in, Mosi in Pasian a min dong maw. Tua hiang Pasian in a min a cih ciang, I am who I am ci-in, kei pen kei ka hi, ciang simsuk lai leng, Israel mite tungah hih dan na gen ding hi ci. IM in no kiangah hong sawl hi, no kiangah hong paisak hi ci. Bang hang hih IM pen keimah in hong let lo ka hiam cih leh, hih IM pen a taktak a Zolai Siangtho sungah kilet khia hang i let khia lo dih hi. Bang hang hiam cih leh hih IM pen Mosi in Pasian kiangah na min bang hiam a cih ciang Pasian in Jesu, amah mihing bang pai nak lo ciah Jesu na ci lo in I am na ci ziam. Tua ciangah tun John hangah, John ah hong pai kik dih projector. Tua ciangah tun hih tun i ngaihsut dia, Jesu i hopih Israel mite hi ven maw. Tua ciangah hih Jesu in Israel mite kiangah Abraham a om ma-in I am a cih ciang Israel mite in bang na phawk hiam cih leh, aw hih mi mawkmawk a mo ngaihsutna, hih mi mawkmawk khat in bang hang hih I am ci hiam? Bang hang cih leh dengah i et ma bangah maw de, Paikhiatna sungah Pasian le Mosi a kiho in, Mosi in Pasian kiangah na min bang hiam a ci in, aman hih I am pen Pasian in Mosi kiangah na pia ciangah, tua ciang Jesu in dengah John sungah, Johan sungah Abraham a om ma-in I am a cih ciang, Abraham om ma-in ka om khin hi a cihna lan ahi si a. Ciang hih Mosi tawh a kiho pen, Paikhiatna sungah Mosi tawh a kiho pen keimah ka hi a cihna zong ahi a. Tua hangin a mo suang tawh del sawm hi. Tua hi mah ban hih koi mun a kitel lai hiam cih leh, aman Abraham tawh Jesu in Abraham hun a om pen vei nih na gen ahi ve. Tua dengah kong lakna pen a nih vei genna maw, suang tawh deng lu sawm ho. A gen masakna bang na ci hiam cih leh, na pu Abraham in keima hun hong tung ding mu in lawp hi ci-in. Ciang a patna bel a mo phamawh sa nai lo. A mo ciamnuih dan a, nang kum 50 zong pha nai lo in, bang hang Abraham in hong mu thei ding hiam ci. Bang hang heh nai lo hi hiam cih leh, Jesu in tua munah Pasian ahi lam gen taktak nai lo. Tua hiang a nih veina Abraham om, tua nang kum 50 zong pha nai lo na cih khit uh ciang, Abraham om ma-in I am a cih ciang bang hang suang tawh na dem sawm hiam cih leh, a nih vei a dawnna pen Jesu in hih I am, maw de, Pasian in Mosi kiangah min piak I am pen na zang a ciangah, na pu Mosi uh a hopih keimah ka hi a cihna hi ciangah tua hangah suang tawh zong a deng lup sawm hi. Tua pen Jesu in Pasian ahihna kilatna khat maw. Ciang a kilatna leuleu khat pen bang hiam cih leh, projector ten, lungdam ei, tua teng hi bang projector a ding. Jesu Pasian ahihna bang a kilang leuleu hiam cih leh, Marku a lian 2 ah, tua ka pai ma-in, aman mi mawhna maisak maw. A diakdiakin Marku a lian 2 ah pen, Marku a lian 2 ah bang na om hiam cih leh tua khut le khe a zawpa, a lawmten a na khat ciang Jesu in bang na ci hiam cih leh, na mawhna mai hi ci. Ciang tua na mawhna mai hi a cih ciang a kiangah thukham hilhsiate ci a ve. Thukham hilhsiate i ci a leh thukham thei mahmah ding ahi ve maw. Thukham a hilh uh hi ta ciang. Tuaten bang na ngaihsun hiam cih leh, hih bang hangin mawhna maisak thei hiam? Pasian sim lo kuamah in mawhna maisak thei lo hi ci a maw, a lungsim ah na koih. Tua in bang hong sak hiam cih leh, no le no dotna khat. Hih thukham hilhsiaten Pasian sim lo kuamah in mawhna maisak thei lo hi ci gen ahi a leh, Jesu in tua gen pipi mah un Jesu in mawhna maisak ahi a leh bang a lah nopna hi tam? Tua pen ken kong dawn kei dia, no le no in, no zong tel peuhmah vak ci un. Ciang khat leuleu ah, tua leh hih Jesu Pasian hi napi in, Jesu Pasian ci-in bang hangin singlamteh tungah om in, "My God, my God, why have you forsaken me?" Bang hang singlamteh tungah om in, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin hong nusia na hi hiam?" ci a hiam? Ci tua en ni maw. Pasian dang a hopih, Pasian dang om a, tua Pasian kiangah a thum ahi kei leh bang dan hiam ci en dia. Lai Siangtho i nei leh Lai Siangthote la khehpak leng, no mahmah hong musak nuam ing. Late a lian sawm le, Late nambat 12, tang 1na. Na phen len cin uh. Mangpau zong kingah maw, Zolai zong kingah. Ok, tun hih Late nambat 22 tang 1 i sim ciang bang om hiam cih leh, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong nusia na hi hiam?" Hih Jesu in singlamteh tungah tua ci laisan takin Pasian dang khat kiangah ka Pasian, ka Pasian aw a ci hi loin hih Late number 22 pen nidanga David kumpipa in a genkholhna, Jesu tungah piang dite maw, Messiah tungah piang dite a genkholhna in sim suksuk lai leng, hih Late 22 sim suksuk lai leng bang hong na om hiam cih leh Pasian a khut le a khete hong sutlet zo uh hi a cihna khawng om. Ciang a puan dei in, a puan uh dei ngaw, Pasian i puan, Jesu i puan dei ngaw in lai ai a sanna khawng uh zong kigen maw. Tua ciang hih David kumpipa in hih Late 22 a ciang hilhkholhna maw, prophecy a genna hi in, tua ciang Jesu in singlamteh tungah hih Late number 22 tang 1 a gen ciangin Pasian dang khat kiangah thum hi loin hih Late number 22 a tangtunna kilakna hi. Ciang mun a om, ciang ai cih mah bang Jew mite nangawn in zong a mo hun in bel Lai Siangtho kici kei vakin, Pasian kammal ci zo ni. Jew mite in zong Pasian kammal na thei lua e. Tua ciangah Jesu in singlamteh tungah ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong nusia na hi hiam a cih ciang lai a theite in tua munah bang na phawk hiam cih leh, aw, hih hong pai ding David kumpipa i genkholh pai lo maw ci tua na phawk in ah hih prophecy maw de, hih genkholhna tangtunna hi in ah Pasian dang khat kiangah thumna hi lo cih zong kong pulak nuam hi. Ciang paisuk lai leng ka topic, ka thulu tawh kikaih lo pian khat. Kei bang min kam a gen ciang Lai Siangtho tawh kituak maw, kituak lo ci a sitsit pawl hi in ka lungsim ah. Tua pen a tamzaw tun mi minthang ci mai ni, mi minthangte khawng ahih kei leh a tuamtuam maw, Facebook, YouTube khawng ahi zongin ngai leng pen a mong vangam tung nading hotkhiatna pen Jesu na um nak le tung ding hi in cin, tua pen kei bang tua ka zak ciang sang thei lo. Bang sang thei lo ka hiam cih leh upna bek tawh kuamah vantung gam tung lo ding hi. Bang hang hiam cih leh hih James a lian 2 sungah bang na ci hiam cih leh, gamtatna i zui lo upna pen a si hi. Sepna tawh a kizui lo upna pen a si hi. Tua bang gen nopna hiam cih leh tun mi khat zongin ken nang hong it in hong cici pong hang, hong it taktakna le hong it taktak lona pen bang pan kipan, bang pan kilak hiam cih leh a gamtatna tungtawn a maw de. Hong ngai ing, hong it ing ci pong mawk in ah tua a gamtat in a zui kei leh man taktak lo. Tua bangmah tun ei zong Johan a lian 3 ah Jesu in bang na ci hiam cih leh, mi khatpeuh tui le kha tawh a suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Tua bang tun midang ten kam ngen uh leh tua bang a mu pasak lo e. Pasak lo in ah Pasian na up nak le na gumpa in na sang nak le vantung gam tung ding hi teh cin. Tua hiang hih Johan a lian 3, tui le kha tawh na suak kik kei le vantung gam, Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi ci i gen ciang pen min khat khat ten ei mat salawh tawm khawng sa. Vantung gam tungna hotkhiatna bel ei mat salawh tawm a kitung ding hi kei mah. Efesa lian 2-na bang na ci hiam cih leh ei mat salawhna tawm tawh a kitung hi lo maw. Efesa lian 2-na hong kigen. Tua hiang hih James a lian 2-na i et leuleu tak ciang a, upna taktak le upna taktak lo a kilatna pen i gamtatna tungtawn a ci kithei in ah. Bang hang hiam cih leh hih upna bek tawh vantung gam a kitung ding leh dawite nangawn in zong na um e. James a lian 2 a neu 19 bang na ci hiam cih leh Pasian khat bek om hi ci-in na um uh hi. Tua munah zong Pasian, ka thulu tawh kituak kik ei maw de. Tua munah zong Pasian khat bek hihna kitel ziau in ah. Bang na ci hiam cih leh Pasian khat bek om hi ci-in na um hi, tua pen hoih mahmah hi. Dawite nangawn in um in lau in ling deldel uh hi ci. Tua bang etsakna hiam cih leh tun Jesu Pasian ka gumpa le ka Topa in sang hi ci pong mawk in tui le Kha Siangtho tawh i suak kik kei le pen vantung gam kitung het lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Johan a lian 3 ah Jesu in bang na ci, tui le kha tawh na suak kik, tui le kha tawh a suak kik lo peuhmah in van Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi ci a ciang a. Tua ciang kei bang pawl dangte ci mai ni, pawl dangte in hih dan hotkhiatna thu kha gen uh ciang hih Johan lian 3 pasak kei uh le kicing taktak sa lo. Bang ci le eima lam pan zong sep ding om ka cih nopna maw, upna mawkmawk tawh Topa ka um hi ci pong mawk ding, tui le kha tawh i suah kik kei le kitung tuan lo hi cih tua zong pulak nuam ing. Ciang Pasian Jesu pen Topa hihna bang a kilak leuleu hiam cih leh a thawhkik khit ciang, hi a thawhkik khit ciang pen ama nungzuite lakah a um lo khat om ahi ve, Thomas. Johan lian 20na sung hin tua munah Jesu pen Thomas kiang kilak ciang Thomas in bang na ci hiam cih leh, ka Topa, ka Pasian na ci. Tua hih munah i theih ding khat pen, denga mi khat in Jesu kiangah thukham a lian penpen bang hiam ci a dot ciang Jesu in Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pen ci ven maw. Eite Pasian Topa khat bek ahi hi tua pen ci ven. Tua ciangah hih Thomas in ka Topa, ka Pasian pen Jesu kiang cih ciang Jesu pen Pasian hi lo le nial ding ahi ve. Bang hang cih leh aman thukham a lian pen in Pasian khat, Topa khat bek ci. Tua ciangah Jesu in na nial lo in ah bang na ci hiam cih leh, nang hong mu lo, bang na ci hiam cih leh, nang nong muh man a hong um hi ci-in, hong mu lo napi in hong umte ading lungdam huai mahmah zaw lai hi ci. Tua munah zong Jesu pen Pasian ahihna kilang maw. Ciang khat leuleu ah Mangmuhna sung, Mangmuhna lian 4 a neu 2na sungah hih pen John, Johan a kicipa mangmu. Ei bel mangmu khawng om khol kei van, mangmu cih ciang uphuai mahmah ding cihna hi ve. I mutsa hi lo maw. Mangmu ngiat. A mangmuhna bang na mu hiam cih leh amah vantung gam kilak, vantung gam a kilak ciang tokhom mu ci. Tokhom ah Zolai in hi leh mihing khat na tu hi ci. Tua hiang Zolai in, tua pen Zolai in hi, Manglai hi leh mi zong ci lo. Tokhom ah khat na tu hi ci ziau. Tua munah bang kitel mahmah hi ve maw. Ciang bang a kilak lai hiam cih leh Isaiah lian 44 a neu 6 ah Pasian in bang na ci hiam cih leh, kei pen a masa pen le a nunung pen ka hi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi ci-in ah. Ciang Revelation, Mangmuhna a lian 22 a neu 13 ah Jesu in Johan tua bang na ci leuleu hiam cih leh, kei pen a masa le a nunung pen ka hi, Alpha le Omega ka hi ci. Tua hi i et tak ciangah Mangmuhna sungah Jesu i cih le Isaiah sungah Pasian i cih kibang lianlian ahi ve. Tua le hih thukham a lian pen in Pasian khat bek om a ci le Jesu pen Pasian hi lo ding hiam ci. Dotna khat i vak in ah ciang hih Pasian khat bek omna thu bel Lai Siangtho sungah na tam maw? Isaiah sungah hi zongin a kipat cilin thu a om hi cihte pawl. Tua hih teng kong telna pen i zak lo lo ci diam aw? Tua ka vei deuh ci diam? Tua hangah hih teng hong tel hi in ah ciang ka tawpna dia Pasian khat bek om in tua min pen Jesu hi cih pen tua pawl, tua pawlte cih hi lo in ah, UPC te cih masak zong hi lo in ah, Pasian kammal Lai Siangtho i gen hi cih kong pulak hi. Tua mah bangin tuni-a kong thugente zong hoihtakin sang thei dih maw, bang cih leh kei hong gen siansang hi kammal hi lo in ah, Pasian kammal ngiat ahih manin, tua ka genna teng Jesu minthanna hi semsem ta hen ci. I hun pen kicing to mahmah ta hi manin nakpi takin lungdam hi. Tuna laungsa tenga nuamsen ahi zongin ah siansang zong thupi mahmah mate. Tua dan ding Pasian i upa le pen hih tengah paak en leucin nidanga hong kisuangte pen hih pen tui piak kul e. Ahih kei leh zung kul in tha a tuamtuam a hih kul hi. Ahi hang hih paak limte pen kilamdang lo. Hih pen tui buak kei leucin dengmah ciang hong vul dih e. Ei zong pen nipi sim kikhawm in kibang den cih pen Khristian nuntakna hi thei lo. Khristian nuntakna pen bang buak keu dekdek zel, tui kisam zel e. Tua pen Pasian upna sungah khatvei le tuk dekdek ding, tho zo lo dekdek a i om ciangah tua tungtawna Pasian i hopihna i zak ciangah tua in pen thatsak hi. Tua hi lo a pungmana kikhawm, hih tangah lam, tua la lam ziau. Tua tawh pen i kha pen nosuah thei lo maw. Tua ahih manin ah siansang pen thupi mahmah hi. Mailam ah zong Pasian in a tapa pen mi tampi tak a sanggamte bek hi lo, hih tengah a lawm le gual, amah khangnopihte a lawh zo ngiat ding Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Le hunpi sam mai in ah, nute tawh la khat hong sa ding a, tua khit ciang hunpi i sam ding a, amau hong paito kal leh bang hang a tuni bang hun tam dia ciang a Lai Siangtho zong sim leng kipuah nuam kha pahpah ciang a hong sim lo hi zaw maw. Tua manin ah ka sim nop pen, Sawltak a lian 4 a neu 32 pan 34 na en le uh cin, Pasian mite pen pawlkhawm ngiat, a neih khempeuh kigawmkhawm, a sumte a paite na leng uh pen kigawmkhawm ci-in ah tua Sawltak a lian 4 a neu 32 pan 34 ciang na en le uh cin, tua tengah pen Pasian thu-um mite phengtat cih om lo hi. Ahihna khempeuh kithutuak taka mapang khawm hi cih pen kimu ahih manin ah tun kum a i thubulphuh pen thupi mahmah hi cih maw. Tua a thakin ah, la khat hong sa nung in ah tua khit ciangin ah, hunpi a samto hi ding hi hang. Tua lampi In tua la pen tu sungte ka lungsimah bang hiam cileh leitung i nuntakna pen tomvei sung bek hi. Ahi hangah i sanggamte tawh van Jerusalem thak kimu ding hiam? Na kha mi tu tawh en un. Hih leitung pen kikhenna ngam hi lel hi, haksatna, nisim i nuntakna haksatna hi. Ahi zongin a van Jerusalem ah tua haksatna, ngilkial dangtakna om nawn lo, kideidan ci om nawn lo, tua ngam mun pen i lunggulh sawltakte paina tua munah tung ding hi hang. Halleluiah. Tua manin nakpi takin tua in tu sung teng hong sai mahmah ahih manin tua pen siam le siam lo ci lo in a ka lungsim sung ka ngen sangin a sakhia leng hoih zaw ding a teh cin ah, naupangte tawh tua dan a kong bung le banga ka hih toh ngawp hi in ah nakpi takin ka lungdam hi. Tu in ah i vekpi in i dingto ding a, Sia Khup amah i sam ding a, ama tungtawn a Pasian in a humopsa kammalte ei pawlpi sunga ding ahi zongin ah tunkuma i conference tungtawn a khanlawhna thak ama tungtawn in ah Pasian in hong musak ding ahih manin ah Jesu min tawh amah khutbetna tawh a muak hi to pah nei leh. Halleluiah. Conference pawlpi kum khat sung tawntung i nasepnate pulakna reportna nuamtakin Topan hong zangsak in ah, 2025 kum sung nasep ding khempeuh geelnate Pasian khut sungah zong i ap a, i ap den ciang zong i ap lai dih a, Topan a tate hong nusia lo in ah hong ompih tawntung i Pasian minthanna khempeuh tangkik ta hen. A masa in ah hiah fundamental doctrine i cih i pawlpi, leitung bup pawlpi mite thu kihilhna bulpi a lem a le PowerPoint a hong hih uh hen la, simna nei khawm ni in ah, Suak nai kei deuh ei lawmte. Mediate i nuai-a TV tungah bel suak bilbel zaw sawp in ah. Ken Lai Siangtho mun khat hong sim phot ni, tuni Lai Siangtho sim ding ka ginna mun tam peuhmah in ah, mun nih hong sim ning in ah, i Lai Siangtho tu kum a i bulphuh bel simsa ci zaw sawp ni in. Tuni in ah bang thulu hong tengkhia ka hiam cih leh, I will build my church. Ka pawlpi ka lam ding hi cih tua thulu in nei nuam ing in ah, Mate lian 16 a neu 18 pan hong sim phot ning ei. Pasian thu ngai ni. Ken kong gen in ah, nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Peter khiatna pen suangneu a cihnopna tua a sim hi pah hi hang. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawnin zozo ngei lo ding hi. Vantung ki-ukna sunglutna ding tawhtangte nangma tungah ka hong pia ding a, hih leitungah hoih lo na cihte vantungah zong hoih lo hi ding a, hih leitungah hoih hi na cihte vantungah zong a hoih hi ding hi, a ci hi. Leitung le vantung kikal thu gen ding hi manin ah, Johan a lian 14 a neu 2 le 3 sim lai ni. Johan a lian 14 a neu 2 le 3. Note omna ding mun a bawlkhol dingin ka va pai ding, a pai ding ka hi hi. Ka Pa inn sungah omna ding mun tampi om hi. A om lo ding hileh hih bangin thu ka hong gen kei ding hi. Kei va pai-in note omna ding mun ka va bawlkholh khit ciangin keima omna munah note na hong om theihna dingin note a la dingin ka hong pai kik ding hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho i tanciat adin Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Hih tengah a lem nai na guai, a lem mah ei. Conference ahih manin ah hih a simkhawm hi a, i theihsa, i upsa hi. A zong a kituakin ah Jesu min tawh simkhawm ni. Hih pawlpite thu kihilhna hunpi in Lai Siang upna bucing a cih mawh kisikkikna, mawhmaina dingin Jesu Khazih min tawh kituiphumna, Kha Siangtho ngah hi cih kitelna ahi. Kha Siangtho in thu a piak bangin kamtuam pauna le siangtho nuntaknate ahi hi. Upna kipumkhatna a khenkham thei, ngaihsut kibat lohnate nusia-in, upna kipumkhat a om matengin lungsim kikhat a om tawntungna dingin kihilh ding ahi hi. Nakpitakin a lungdam hi, i vekin tu kik ni. Naisat zah ka mu a, ahi zongin ah pawlpi thupi, pawlpi in ah ni thupi mahmah kum khat sungin ah i neih sung panin ah, a nihna, a nih veina tukum a ding i zatna hi in ah, a masa pen kum thak hi-in, tua kei ciang tun hi a. Tua man Pasian thu ka gen theih bang bangin ah kong gen ni a, bang hangin ah hih Lai Siangtho mun teel ka hiam cih leh, nidangin zong kei ka hi zongin ah, siate ahi zongin ah hih tungtawn sermon tam veipi tak za ding hi hang. Ahi zongin ah tunin bang lam bulphuh nuam ka hiam cih leh, pawlpi kilamzia, tua lam bulphuh in ah gen sawm ing. Nidangin hih Lai Siangtho mun ka gen tak ciangin ah gupkhiatna lam bulphuh in ah a tamzaw ka gen hi. Tunin ah pawlpi kilamzia, the body of Christ, Khazih pumpi kilamzia, tua lam kawk in ah, ka gen theih bangbang gen ding ka sawm hi. Tua ahih manin ah, nambat khatna ah, tukum 2025 i pawlpi thu bulphuh pen nisimin ah kipumkhat ding cih hi. Continuing daily with one accord. Nisima kipumkhat ding. Bangti a kipumkhat ding? Sawltakte thuhilhna i hilh ding vai-ah kipumkhat ding. Sawltakte tung pana thu i sin dingah kipumkhat ding. Sawltakte piakkhiat khopna ah a kipumkhat mah bang ei zong piakkhiatna kipumkhat ding. Sawltakte phatna kipumkhat mah bangin ah phatna kipumkhat ding. Tua hileh nisimin Pasian in gupngah mi kibehlapsak hi ci Topa minthanna tang ta hen. Hai sungah, ahih kei leh tui i kholna tengki sungah a tui keh den dingin ah tui behlaplap lehang a khiatna om lo hi. A tui sungah tui thun a thupitna, a thupi taka om theihna dingin a keh het loh kisam hi. Jesu i upna ah vei le tekah i hawi kha hiam? I kalsuanna ah i kehkeh kha hiam? Tuni-in ah gen nuam hi hang. Jesu in bang ci hiam cih leh a nungzuite kiangah, ka pawlpi ka lam ding hi, I will build my church. Ka lam ding hi ci-in ah lam nai lo cihna hi. Ka pawlpi ka lam ding hi. Nang Peter na hi a, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci hi. Bang hangah action ken tua dan hong koih hi thei kei hiam cih leh a laimal gelhna ah tua danin kigelh hi. Nina sanggam Pasian sang thupi sa ing. Lai Siangtho bul takin ah sim in ah, I am a cihna mun hong gente kician mahmah hi. Tua dan mi tampi tak kisam hi hang, thupi sa ing. Hih mun sanah nang Peter na hi, nang Petra na hi hi. Suangneu a cihnopna nang Peter na hi. Hih genkhial ing, sorry. Nang Petru, Petros na hi hi. Suangneu a cihnopna nang Petros na, Petru na hi. A Latin hi leh Petru, Petru cih ding hi na. A Greek ah Petros na hi hi. Hih Petra tungah, hih suangpi tungah, tua suangpi pen Jesu ahi hi ci-in ah Korin masa lian 10 a neu 4, 5, 6na sungah mu hi hang. Peter le amah a kikawk citciatna a deihna lianpi khat om hi. Bang hang hiam cih leh, nang suangneu a cihnopna Petru, Petros na hi a, hih Petra suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Vantung gam kong honna tawhtang nang Petru tungah kong pia ding hi, ci hi. Tua ahih manin Jesu in ama pawlpi a lam ding pen Peter tungah lam lo in ah, mi khatpeuhte tungah lam lo in ah, i biakinn tungah hong lam lo in ah, i khua tungah zong lam lo in ah, Jesu pawlpi pen Jesu tungah kilam hi ci ka gen masa nuam hi. Halleluiah. Jesu pawlpi pen Jesu amah suangpi tungah lam ahih manin ah, tua suangpi pen cikmah hun in ah bei ngei lo in ah, ling zo lo in ah, vantung gam dongah a ling lo dingah a phuh pawlpi cih pen ka gen masa nuam hi. Ama suangpi pen khatpeuh in ah a bawlsiat nop a, a bei ding hanciam a leh Jesu in a Saul, a Saul lo a Paul uh ci a kilam ding, a kisam ding pa khi bangci gen hiam cih leh, na mai-ah singzum suihsin aw, kua'n na sa zaw ding hiam? Ci ahi ve. Jesu pawlpi pen na suih leh ka suih khak leh a suih kha peuhpeuh na sa zaw ding in ah, Jesu na sa lo, na sa ngei lo ding a, bang hang hiam cih leh suangpi hi in ah, suangpi tungah inn lam, ama tungah inn kilam pawlpi ahih manin ah kip ngitnget a cikmah hun hoi ngei lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Nang le kei hoi thei ni, zong puk thei ni, zong i thanem hun tam veipi tak zong om thei ding hi. Ahi hang Jesu pawlpi pen cikmah hun in ah puk ngei lo, thanem ngei lo cih pen ka thu masa hi. A puk tungah kinga lo dingin, a kip Jesu tungah a kinga tawntung dingin ah Topa'n nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Gen zom lai ni. Tua ciangah khawl phot ding. A pawlpi lam nai lo. A nungzuite kiang Jesu'n gen lo, bang thu gen? Note omna ding bawlkholh ding ka va pai ding hi. Tua mun sanah om nading tampi tak om hi. Ka va pai ding a, a kammal zat zia khat veve a telhak tawh kibang e. Mi khempeuh om nading a kicing om hi, gen. A yang note omna ding bawlkholhin ka va pai ding a, ka zawh tak ciangin ah kong pai kik ding a, note tua munah kong koih ding hi. Note tua munah kong pi ding hi, ci ahi ve. Vantung gam pen lian mahmah, gol mahmah hi. Mi tampi tak i tat theihna ding a Pasian a neih hi napi in ah, tua mun sanah nang le kei thu-um mite a mawhna pan kisik kik a, a om theihna ding a a bawl pen tu dong zo nai lo hi. Kum tam lam khin sam ei, tua Pasian biakinn pawlpi a lam pen kum 2000 phial pha ta hi ve maw? Pasian in ni guk sung na sem hi. Na khempeuh i muh theih tawh, i muh theih loh tawh, hell zong a kigen, tua sung a kigen luang pa kha ding ahi ve. A yang Jesu in a zawh nai loh nasep khat om a, tua pen nang le kei omna a bawlkholh ding pen bawlbawl lai in ah tu dong zo nai lo hi. Peter a sih ma deuh in ah, thu-um mite in Peter kiang dong hi. Topa Jesu in kong pai pah ding hi, no teng khang a bei man kong pai pah ding hi ci napi, tu dong bang hang hong pai nai lo hiam cih a dot tak ciangin Peter in bang ci hiam cih leh, ute naute om, no ing, mo pawlkhatte ngaihsut bangin ah Jesu hong pai hak hi peuhmah lo hi. Mi khatpeuh in a mawhna pan kisik kikin tua Pasian ukna sungah a lut theihna ding a hehpihna tawh hong pai hak hi zaw hi, ci-in gen hi. Tua leh tu dong a bawl a zawh nai lo bang hang? Mi khatpeuh i mawhna pan kisik kik a Jesu kiangah i ciah ding hong ngakna hang hi. Hehpihna tawh kidim Topa, khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. A zawh nai lo tua hi ve. A zawh nai lo bang, mimawh khat mawhna pan kisik kik a ama kiangah i ciah ding hong ngakna hang a tua nasep a zo nai lo ahi ve. Jesu in ah nungzuite a sapzia tam veipi tak gen hi hang. Andrew le i Johan pen hong ka nungzui in zong ci lo, amau aw Messiah hi leh cin zui thei pah. Peter te hong zui in, miman kong suaksak ding hi ci hi. Nga man bek hi lo, mi man kong suaksak ding hi ci hi. Pawlkhatte in ah Topa Jesu nang kiang nang hong zui nuam mah ung, ahi hangin ka pa gui, na gui phot nung ci hi. Jesu in bang ci, misi le misi kivui henla, nang bek hong pai, nang zui ziau in ci hi. Pawlkhatte in ah, ka nasep uh laklawh in ah, mopawi ka bawl ding uh laklawh in, amau nasep tuamtuamte ka man khit tak uh ciangin ah, Jesu aw, na kiang zuisak in ci hi. Jesu in tua dan deih lo hi. Jesu in nambat khatna ah amah i koih ding. Na dang khempeuh nusia in ah amah khatna i koih ding deih a, bangbang mawhna lianpi nei zongin, pilna i nei kei zong, mizawng pen, mitagah pen, meigong pen hi zongin ah, tua ei hauhna, zawnna, haina, ei lam hong kal loin, bangbang i hi zongin, amah nambat khatna i koih, amah nung i zui nuam nak leh, amah hong sang zo hi. Topa minthanna tang ta hen. Bangzah takin mawhna nei a, mi that i hi phial zongin, mi zi mi ta tawh mawh i hi zongin, mawhna lian penpen, leitungah mawhna lian penpen i nei zongin ah, i mawhna khempeuh tawh Jesu kiang i zot leh, aman ka ta aw ci-in ah hong sang lah loin ah, ama mi siangtho dingin mi mawh khempeuh zong sang zo hi. Ang kuate sang thei lo. Amah nambat khatna koih lo a, a dangte koih masa zaw a, a Jesu nihna koihte, mopawi khawng a masakte, misigui khawng a masakte, ama vai dong tawh a masakte, tuate bel hong zui dah phot in, nang buai teng tawh nang buai lel in, ci hi. Jesu nambat khatna a koih ding, Jesu nang le kei hong lamen hi. Jesu nambat khatna koih dingin ah nungzuipite a khensat tak ciangin ah, Jesu zong kisa thei mahmah in ah, muang mahmah in ah, vantung gam thu, tantamandaw a kici, kusalepi, gam khat aitanga ambassadors, vantung gam aitanga ambassador sem dingin ah nungzuipite seh hi. Bang hang, nungzuipite in nambat khatna Jesu koihna uh hang hi zen ahi ve. Mi khempeuh Jesu nusia hi. A ban a ban nusia in ah, lum uh zih vai hang a lauhna uh zong pai, genvai a kipawlna hang a lauhna uh zong pai. Jesu pen a galte, Judah mite lian semsem in, a kipawlna lian semsem in, tuate a lauhna hang a nusiat zong pai. Jesu in bang ci, a nungzuite kiangah, no zong na inntek uah ciah un. Mi tampi tak a nusia khit ciang Jesu le a nungzuite bek cian lai ve. No zong na inntek uah ciah un, a cih leh Peter in bang ci, Topa aw, koi ah ciah ding ka hi hiam? Ko zong inn nei nawn lo hi ung, nang kong zuihna hang bangmah nei nawn lo hi ung, a cih tak ciangin ah, e, naute aw, hiah ka omna hong pai un. Note pen Israel mite tungah thu a khen ding kong bawl ding hi, milian kong bawl ding ci-in Jesu a mite gum hi. Jesu nambat khat a koihte, Jesu a neihsa khempeuh nusia, Jesu nung a zuite, Jesu nung gum hi ci ka gen nuam hi. Tuni ute naute aw, Jesu in a mite hong gum hi, gumpa hihna tawm gen nuam ing. Nungzuipite pen kitangsap a nei lote hi lo hi. Siamna kicing a neite hi lo hi. Siam lo hau mahmah uh hi. Kitangsapna hau mahmah uh hi. Ahi zongin ah, amau a mawhsak den Farisaite, Sadusite, laihilhsiamte in a mawhna uh, bang hunah a mawh tam, bang hunah a paukhial tam, bang hunah a khutkhial tam, en, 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 thukham tawh man zelzel hi Jesu nungzuite. Aw, na nungzuite in a khut sil lo-in an a ne ve. Sabbath ni-in ah buhgui a zut an a ne ve. Thukham tawh kisai in ah khial hi. Ahi zongin Jesu in ama nungzuite gum lel hi. Bang hang? A nungzuite in ah Jesu nungzui hi ven. Na khempeuh nusia in ah Jesu nungzui ahih manin ah, ama thupisate Jesu thupisa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ute naute aw, lungkhamna gen ni ci leng, i hun ukpa bangin i khitui hong luangsak ahi ve maw, vangam ngaihna la taktak hong sak, amau nu ta, amau pa ta hong sak taktak pen, ei, a kibawl thei lo bek hi in ah, tei uh sawng siam lam a khitui luan tek ding hi. Hih leitung ngaihna ding khat zom lopi mah tawh. A iang bangzah ta khasiat suak ta leh zong khitui luang thei lo nam ki om in, I nuih suak mahmah te le zong kam a ka thei lo hiam kiom hiam om ing dan kibang lo i cianga. Hih leitung nopsak nading khat zong om lo hi. Kei haksatna bang gen leng, no teng khempeuh a kigawmsa kei haksatna ken lianzaw ci ding ka hi ve. Khat hong ding to le kei a lianzaw ci ding. I vek a kidem bawl leng a khatna ding om nawn lo ding mate. Hih leitung nopsak ding khat zong om lo hi. A ianga tua nopsak lohna lungkhamna nisima mangbatna refugee vai lungkhamna. I Pu Trump pen a hoihna lam gen ni ciang a hoih mah banga, a sam mah bangin mah zaw phai na vala tangtaka a sem pawl hin maw. Nisima lungkham a khitui luang a bei lo hi. I haksatna i mai-ah i nawk ding tampi tak omna kum bula i Covid ngah kum bang taktak pen 2020 kum ahi ve. Covid-19 a kici hanga i vekpi-a i lockdown pen 2020 kum hi na. Sima tua ni, tua hun lai Sia Michael senior pastor pan khe hong silsak in kum 2020 kum a ni thupha hong pian, sathau hong zut in, deihtak a hong hihsak in i lungmuang peuhmah ei ve. Upmawh lo pian kha thum kha cianga no Covid hong buak suk in ka khua nung ngaihsut cianga tua zah dong kha nasepna tawh kipan kei peuhmah lehang i sihsih hang 2020 kum i pawlpi khat zong kisi lo hi ei. Topan a pawlpi kem tawntung hi. Halleluiah. Tua tak i senior pastor pa i thunget tu lai hong gen kik nawn kei inah a yang kei bang bel a zom suak lai hi inah thupi sa mahmah kai ve. 2030 ciang peuhmah Topa aw, na mi siangthote nong lak ding bel tua thu tuam. Pawlpi mite khat mahmah zong hong nusiasak kei in ci thunget hong pulak thei zel hi. Hih leitung lungkhamna, mangbatna, sihna, natna, khat le khat kitelkhelhna gam hi. Ahi zong tua mun sanah lungmuang le lungdam tak le lawp tak le kikhual taka hong nungtasak pen Jesu hang hi zen hi ei. Halleluiah. Tua Jesu hoihna nei lo hi lecin, Jesu sungah lungdam lo, lungdam thei lo hi lecin, hih tengah kikhop bangtan bangtan i man zongin ah kuamah a ci om lo hi hang. Pawlpi dang tawh kilamdanna tua hi ve. Bulletin lap tak kei le zong ei innkuanpihte kisam ngam lel maw? Hun uk peuhpeuh inah mawhna zong i lopi mah tawh. I hun a sau le a sau lo bek thupi sak keng inah bangzah takin a sau zong kikhop man mah ciah pen om ngei lo hi a ci hi ngei. Nang a ciah kha khelkhel na hi le ka thugen na ngai inla pawlpi mi a kiciah ngei lo hi a lawm. A ciah a om a le nang bek mah hi dia maw? Ka gen nop bang hiam cih leh Jesu in a mite gum ngiat hi. Gupkhiatna hong pia bek hi lo inah hong kisa thei ngiat, hong angtang ngiat, thupi hong sa ngiat, hong muang mahmah ngiat hi mawk a ve Jesu in. Halleluiah. Ei bangin a Jesu muang lo zop hiang khat veivei. A cian i piak nop tam peuhmah mah tawh. Tua lam sau pai kei ni. Jesu in a zawh nai loh nasep khat nei a, tua pen bang hiam cih leh ama mi siangtho a khinsate puk kha le zong aw, hong kiphot kikna ding. Jesu a updan zia, ama na kile ama na ding, mawh nei khat kikhel kik a Jesu kiangah i kileh kik ding tua ama hehpihna hong ngakna tua nasep a man nai lo hi. Ahih leh Jesu in ah a pawlpi bangci phuh hiam ci-in ah Siansang, sanggampa Siansang in ah a Pasian khat lamteng hong gensak in ah hoih hi pah. Jesu in a pawlpi pen ama sisan tawh, a nuntakna ama sungah tui khempeuh tawh, a nuntakna kha tawh, si tui kha tawh a pawlpi phut ahi ve. Tom gen ni ci leng a nuntakna tawh phut hi cih ding hi. A tisen i gen ciang si ama sisan tawh, a nuntakna tui tawh, a nuntakna kha tawh pawlpi a phut hi. Si bawllo mawh mai lo, a si a buak kisam hi. A sih theihna ding a nuntakna hu leitung taksa ngiat tawh hong tankhia ahih manin ah i nuntakna sunga seh thum sungah seh nih pen sisan hi lo in ah tui hi. A nuntakna sungah tui khempeuh a bei kisam hi. A sihna dingin ah a sisan luangkhia, a nuntakna tui nangawn zong a bei a kang ding hi. Tua bek tawh hi lo in ah a kha ngiat hong tankhia in ah, si tawh, tui tawh, kha tawh gupkhiatna lampi hong bawlsak a, a pawlpi tua tawh a phut hi zen hi ei. Jesu minthanna khempeuh tang ta hen. Bang hangin a pawlpi it lo ding, a nuntakna khempeuh tawh aman a lam hi mawk hi ven, bang hang it lo ding. Nang na it kei leh nang a it lo hi bek in. Jesu in a pawlpi it mahmah hi ci ka gen phapha nuam hi. Aman mah sep ding sem khin hi, a nuntakna khempeuh tawh vaikhak thu khempeuh ahi hang. Mihingte lo in Pasian na sem lo hi ei. Pasian in Moses zang mahmah hi. A zat mahmah hangin a thu a, a Moses tungtawn bek a zang ahi ve. A ciangkhut a zat a zang ahi ve. Tua ahih manin ah ama thuman tuta a kizuih ding ut ahih manin ah a hun a cin masiah ngaksak hi. Bang hanga ngaksak? Tapa hun le pawlpi hun a kibat lohna ding a ngaksak ahi ve. Moses hun le pawlpi hun a kibat lohna ngaksak ahi ve. Gupkhiatna a hun zui a kibat lohna a ngaksak ahi ve. Ni 40 sungah nungzuite khia kilak kawikawi in vaikhakna tampi tak gen in ah, van a kah tak ciangin ah Jerusalem ah na ngak un, Kha Siangtho hong tun masiah ci-in. Ni 10 sung ngak in ah mawk ngak lo uh hi. Thu ngen tawntung uh hi ci ve. Nisimin thu ngen in ah, thu a nget laitak un ah Pentecost ni in ah tua Kha Siangtho hong buasuk a, ni tawp ni ciangin ka kha ka bua ding hi ci a tangtung hi ci Peter in a sermon na helsuk in ah, si tawh, tui tawh, kha tawh gupkhiatna lampi a bawl pen ama thu a zui, ama thu a mangte tungah Pentecost ni in ah a pawlpi hong phut takpi a, tua pen zingsang nai 9 kim a thupiang hi in ah, pawisimte in ah i tentan mah bangin ah pawisimte in lamdang san va ngai in ah, a omzia va mu in. Sermon kizom to suak in Peter in sermon in ah, nidang bang lo, Peter nungzuite sungah kipumkhatna, bang kipumkhatna om hiam cih leh khat le khat kizahtak, ei vekin khat le khat ci dih ni guai. Khat le khat bek hi kei. A makaipa uh zahtakna hong nei uh hi tua kipan. Kha Siangtho tawh kidim tak ciangin ah makai kua hiam cih hong phawkkhia uh hi. Kha Siangtho a neih ma un ah eite lakah kua a lian pen, vantung gamah na taklamah James, na taklamah i John, na veilamah James na koihsak in aw, nute zong a lian pen kitu uh hi. Ahi hang vantung pan Kha Siangtho a ngah tak uh ciangin ah mite i buaina, mite haksatna a gen dingin, hih thupiang thuman tak a gen dingin, tua vankhua le tui lut theihna kong honna tawh tak a piak Peter a ding toh tak ciangin nungzui 11 ten dinpih hi ci Topa minthanna tang ta hen. Khat le khat kizahtak mai mani, tua bek hi lo, khat le khat kizahtak bek hi lo in ah, a makaipipa uh vantung gam kong honna tawh tang a piakpa Peter a din toh pen a vek un ah a dang teng keep silent. Kha Siangtho nasep cih bel i sungah om tak ciangin ah a ute lam, a ute a kapkap zong, a kihualhual zong om man mah hi. Ahi hang mi Kha Siangtho tawh kidim lote zong thuhilh ding tak ciangin ah kamtuam pau kingah nawn lo. Pau letlet cih zong lem lo ahih cianga amaute lakah a makaipa hong din tak ciang a dang teng lakdawh cimam lo, a vek a khawl hi lel ve. Kha Siangtho tawh kidim tak cianga ki-uk thei nawn lo, i ut bangah om gawp cih pen hi khin lo hi. Khat le khat kizahtakna a om ding hi. Halleluiah. A kimakaih thei lo Kha Siangtho na hi cih bang om lo. Na kha pen khat i makaih thei lo ahih leh tampi tak kisam cihna hi. Kum 14 ahih cianga i thugen a dang sang khauh zo ding hi tuni pen. Kha Siangtho tawh a kidim lo pawisimte a muhdan zia hihte zukham hi ei. Zukhamte dan bang khat le khat kibang ci om lo. Zukham in ah naksia lum den ci om khol lo ahi ve. A om phial zong ci ni. A im lote kibang het lo mate. Hi ziahzuah kei. Ang kha thu a gen tak ciangin ah, Peter in thu a gen tak ciang 11 ten dinpih in ah kipumkhatna hong om hi. Topa minthanna tang ta hen. Makai pan thu hangsan takin gen uh, ute naute aw, na thah uh Jesu pen si hi. Kivui hi. A gensa mah bangin ni thum ni ciang thokik hi. Ama sih kivui thawhkikna teci kote ka hi uh hi. A gen tak ciang amah la hangsan si in, Kha Siangtho in ah na lamdang piangsak hi. Bang piangsak? Aman Galilee pau ah Peter in thu a gen pen hih pawi sima hong pai gam 15te in ah, Hebia mi vive mah, Israel mi vive mah, amaute na gam i pau takin za hi ci ai ve. Peter in bang pau a pau? Kamtuam pau tawh sermon hi lo. Hebia pau tawh a sermon bang Lai Siangtho man, Lai Siangtho mun nih le mun thum man hi. A iang tua mite in ah amau pau, gam pau tek za lamdang sa mahmah in Pasian nasepna lamdang lianpi a piang hi ci-in ah tua ni-in ah i gen hi. Tua ciang tua gen leuleu ni. Jesu in ah, "I will build," ka pawlpi ka lam ding a cih pen Sawltak a lian nihna sungah pawlpi cih kammal khat vei zong kimu kha lo hi. A kammal in ah a nial nuam tentanten amau pil mahmah uh hi cianga hi tel ta lo e. Sawltak a lian 2 a neu 41, 42, 43 i sim tak cianga Peter in thu tampi gen thuah in ah, nomau mahmah na suahtakna ding hih migilo khang pan na suahtakna ding in ah nomau mahmah kihemkhia un, a tuamin om un. Thu tampi a gen thuah leh thungai mite in ah, dena 50,000, tu in sang 50,000 kim ci kai ve maw? Tuate ahi lo, khuasung mite hon khat om kha dei ve. Tua Peter thugen a ngaih tak uh, a zak tak uh ciangin ah sang thei in ah, tua ni-in mi 3,000 kituiphum in gupngah mi kibehlap hi ci hi. Tua leh pawlpi bang ni a kibu diam cih Korin masa lian 12 neu 13 i sim tak ciangin ah Kha Siangtho in ah Jesu Khazih pumpi a suak ding hong baptize hi. Mihing thu um mite Kha Siangtho, Holy Spirit baptism a kici, tua pen i sungah Kha Siangtho hong lut cih genna hi in ah, tua Kha Siangtho a ngahna bang ni a kingah Pentecost ni zingsang lam in om khin hi. Tua ni-in kibehlap ahih leh Sawltak a lian nihna sungah pawlpi cih kammal kiukiu a om loh hang, gupngah mite kibehlap ta in ah, Kha Siangtho ngah mite kibehlap ta ahih manin ah Pentecost ni-in pawlpi ding hi i cih ngamna tua hang hi. Hih Pentecost ni-a pawlpi a ding pen Mosi hunate tawh kibang lo, Abraham hunate gupkhiatna tawh kibang lo, a iang Pasian khat bek, Pasian bek kibang a, a hun zui gupkhiatna kilamdang ta ahih manin ah, tua vantung gam a tung nuamte, Jesu Honpa Gumpa a sangte, Jesu pen keima Pasian hi, keima hong tanpa hi ci a sangte, Jesu min tawh tua ni-in kituiphumna hong piang hi. Adam hun Jesu min tawh tuiphumna omna om lo hi. Noah hun om lo hi. Mosi hun a om lo hi. Jesu mihing mah hong pai a sih ma nangawn ah Jesu min tawh kituiphumna khat vei zong om lo hi. Zong kisam lo hi. A hong Jesu van a kah khit tak ciangin ah, a Kha Siangtho hong buak tak ciangin mawhnei mi khempeuh, Israel mi bek zong hi nawn lo in ah, leitung mi khempeuh gupkhiatna i ngahna ding lampi honsak a, Jesu i bangah i up khit a, mawhna kisik khit tak ciangin ah Jesu min tawh kituiphumna pen pawlpi hun panin ah a hun zui gupkhiatna a thak khat kipan hi cih pen ka gen nuam hi. Halleluiah. Tua Zomite in kitel kha loin, kitel khial kha in ah, Zomite bek zong hi lo in ah, Israel mite in tanglai pek pan na tel khial in, tuni Judaism ten zong na tel khial in ah, a thuman thutak pen amaute bil ah, amaute mit ah kisin cip hi. Aia, Pasian in tua pen Pasian nasep hi leuleu kawikawi ahi ve. Bang hang hiam cih leh Jerusalem ah pukna ding, amaute kisuihkhakna ding ka koih ding hi, a hun a cin masiah ci hi. Awle, pawlpi kilam ta, Kha Siangtho ngahna tawh. Israel-te Mosi hun sungah bang ci hiam cih leh, Israel biakna a kimakaihna Pasian a hoih takin ah dan nei hi. Tua mah tawh kibangin ah pawlpi hong kiphut tak ciangin ah 12te tawh hih pawlpi hoih takah a kip dingin ah nungzuipi 12te tawh pawlpi hong kiphut in ah, pawlphuan masa founding fathers te pen Jewish Israel mi vive hi. Tukum i thusin pen sawltak ahih manin ah bel gen dih hiang. Ka gen nop bang hiam cih leh, Pasian in ah Israel minam a phuh tak ciang, gam khat minam khat a bawl tak ciangin ah, tua minam khat i hoih taka nuaikial lo a, a cidam semsem nadingin ah constitution hoihtakin bawlsak hi. Tuate lak pan khat ka hilh nop bang hiam cih leh Levi vai hi. Levi minam i cih pen a tak a siangtho hi lo in ah sau gen man kei ning lai hiam. Pasian in ah Israel minamte pen a vek khempeuh uh a siangtho minam dingin a kamciam pia hi. Paikhiatna a lian 19 neu 5na 6 ah, note in ka thupiak nong man uh leh leitung mi khempeuh a ding siampi, a siangtho siampi minam dingin kong bawl ding hi ci-in ah Israel minam khempeuh nam 12 kamciam hi. Ahi zong Israel minamte in ah Pasian mai-ah bawng milim bia-in a nungta Pasian khat upna a paikhiat tak uh ciangin ah Pasian hel lua mahmah in ah a vekin thah sawm hi. Mosi in, Topa aw, hih mite that lecin na min sia zaw ding hi. A Pasian un Egypt panin ah a thah dingin a paipih kici ding a, that peuhmah kei in. That teitei ding na hia leh ci-in ah that kei ta peuh inla, keimah i min pen nuntakna laibu sung pan ah hong phiatsak zaw in, na mite na that kei ding ci-in Pasian a thumsak tak ciangin ah Topa in a mipa i thumna hong sansak hi. Topa minthanna tang ta hen. I siate loltakin a zingtung in ah pawlpi mite in thu ngetsak hi. A kikhawm lo tata ding thu kilim nget zaw lai hi. Sawm a khat a pia zo lo tata thu kilim ngetsak zaw lai hi. I siate pawlpi sungah thungen khuk zanga thunget a cimtak thei lo, tawl phiat a leh ka tawl a ci thei lo nupite hon khat nei hiang. Galmai nawk Topan hong zat hon khat om hi. I pawlpi Topan nusia lo hi ka ci nopna hi. Halleluiah. Pasian in ah tom gen ni ciang Israel mi khempeuh pen minam dingin qualify sak nawn loh tak ciangin ah bangbang ahi zongin ah Mosi le Aaron i beh le phungte, Levi minamte, siangtho minamte ciamteh in ah hong om hi. Ahi hang hih Levi mite zong siangtho zo tuan lo in ah zingsang a ka gen mah bangin ah a utvua le Dan minamte in siampi dingin zang ei, milim biakna ah siampi a sem zong zang ei. Jerusalem biakinnpi ah ahih kei leh kum khat in khat vei biakpiakna a pia ding a zat zong om mah hi. A gina tawh gina lo tawh siampi Levi mite sung mi siangtho hong tam lo hi. Na gangawh biakpiaknate, na biakpiak piak dante ka ning hi. Pasian in Eli tungah bang ci, nang le na suan le khak khempeuh mah pen ka bei siangsak ding hi ci ahi ve. Bang hang? A siampi na siamna gina lo ahih cianga siampite zong Pasian dawm lo hi. Tua bang dawm to laitakin ah Pasian a pawlpi a phuh tak ciang Israel-te kha, Lai Siangtho lui sunga dan mah a formula zang to suak ahih manin ah 12te sung pan a tuam diak a seh khat zong om lo. Ahi hang Peter masa a lian 2 neu 9 i sim tak ciangin ah nidangin ah no Pasian tate na hi kei uh hi, mawhnei mite na hi uh a, ahi zongin ah Jesu Khazih Honpa Gumpa na san theih, ama i gupkhiatna na san theihna uh hangin a siangtho siampi pawl dingin ah kong seh hi ci-in ah hih Jesu Honpa Gumpa sanga Jesu hanga gupkhiatna a ngah pawlpi mi khempeuh pen i vekin ah siampi zah kingah hi. Hehpihna tawh kidim Topa minthanna tang kik ta hen aw. Ka thugen i man dek taktak veng aw. A ciatpiak zong hoih mahmah hi. Hong ding zel vo lawmte. I have been in your age, boy. I knew it. Siampi pen Aaron bek hi nawn lo in ah, Eli bek hi nawn lo in ah, Hilkiah bek hi nawn lo in, Zadokte bek ahi nawn lo ciang, Levi minam a tam mahmah tak ciangin ah kimakaihna hoihtakin hong bawl uh in ah, kum khat ah khat vei bek mipite adingin ah mawh susak ding siampi na siam ding kua khat bek ahih tak ciang, amau i kivaihawmna ah lai aisan in ah tukum kuan nau ap ding, tukum khat vei bek siampi na siam kuan sem ding, amau lai aisan in ah tua a ngah kha penpen tua biakpiakna pia hi. Amau kimakaih dan hi. Pasian in na kimakaihna uh hoih hi ci-in ah thupha pia hi. Khat veivei Ei local conference nei hi hang, mid-year conference nei hi hang, kha simin ah board-te meeting tu hi. Pawlpi in hih teng in ah hong vaihawm in ci-a i sehte in ah board meeting hong khensat ahi zongin, local conference a mipi tawh i khensatte pen Pasian a sathau nilh hi. Tua pen kha nasep hi. Khat veivei thu kikhensatna i a lang khawngah kha nasem min pau lam in ah kipau kha thei hi. Kha mite kikhial mahmah hi tua pen. Pawlpi vaihawmna a kikipsak khit tak ciang tua pen a hoih penpen in Pasian sathau nilhsak dingin ah Pasian mai ki-ap in ah a kiphel kik masiah tua a kizang hi. Tua ahih manin ah pawlpi kimakaihna vaihawmna khensatna pen pawlpi le ei kha nasemte in ah thupha i piak ah i support ding kisam hi. Halleluiah. Tua hi kei leh khat le khat kisamsia in ah i vekin ah luvai khin ding hi hang. A tawpna lam a ci ning ei. Pawlpi khat peuhpeuh local a hong pawlpi, a pawlpi nangawnin zong vaihawmna khat tek kineih in ah constitution a ci om, manual a ci om, bylaw a ci om. I neih tak ciangin ah tua lai-a makaite pen amau dinmun le tua min tawh a vaihawmna uah thupi penpen hi. Pasian zomah. Tua ahih manin ah tuate lak khat a bang gen hong hel nuam ka hiam cih leh, siampi min tawh nasepna, thungetsakna, thupha piakna gen ning ei. Innvak thungen, pawlpi min tawh, ahih kei leh siampi min tawh thungetsakna om hen aw. A kici a i senior pastor pa in ah tua hong makaih leh tua sangin a dangte thunget zekai zawk ding hi ngei lo hi. Siampi pan siampi hihna tawh thupha hong piak ding nam ahih leh, a dangte kahkah hun zong hi lo hi. Ahih kei leh a tuamtuam sep hun zong hi lo hi. Siampi nam tawh nasep ahih leh ka cihna maw, gentehna in thunget khempeuh ken a gen hi lo. Kha Siangtho a neih khit tak ciangin ah makaite makai bang mu thei in ah, siate sia bang mu thei in ah a om pen a Kha Siangtho a kinei, a neih kha kibang cihna ahi ve. Local khat le khat thahatna kibang lo in ah, Sawltak a lian 14 a neu 23, Philippi laikhak a lian 1 a neu 1-nate ah sia tampipi a nei local om hi. Ei Lai Siangtho bel khat veivei upa khawng ci-in, King James Version ah elders a kici a tamzaw pen pastor hi. Upa a gen leh deacons kici in ah, deacons, deaconess ci om in, upapi, upanu ci om in, ang elders a kici tuamtuamte khempeuh a tamzaw pen Presbyterians, pastor, bishop cihna hi. Tua ahih manin ah local khat ah pastor a nei zo lo, a nei zo lo zong om in ah, local khat ah pastor khat tungsiah a nei zong om in ah, Lai Siangtho sungah sia khat sangah a tamzaw a nei om hi cih pen tua hong gen pak hi. Siate nih le thum pha in, tua nuai-ah vaihawm dingin ah upa sagihte Sawltak a lian 6-na sungah kiseh hi. Vaihawmna lian taktak ah Gentile-te i pianthak ciangin ah Jewish thu-um mite a buaitak uh ciang, nasia takin buaina lianpi om in ah Jerusalem Council ci-in ah Sawltak a lian 15-na sungah kisam hi. Hih hun san ah khensatna taktak Gentile mite in ah vunat a kisam tam, Sabbath hong zuihpih a kisam tam, khensatna taktak ah a tangkokhia pen Peter na hi hi. A nuai upa sagih zong om hi. Ahih leh tuate kong genna bang hang? Sawltak zong nih le thum sawm le pha ding hi. Upa zong honkhat pha tek ding hi. Ahi hang Pasian in vantung gam kong honna tawhtang a piakpa Peter dam lai in ah, tua teng a makaih ding le amau tungah na sem dingin ah Peter amau tengin sehbawl man tua Peter i thugen pen a hong khai khin pen tuni dongah nang le kei Gentile-te nangawn in ah pawlpi hong kisanna tua hang hi. Amau kimakaihna i tua pen, ei a i kimakaihna ka gen nopna bang hiam cih leh, i kimakaihna in hih dan hi hen, senior pastor in tua hi hen, local chairman in a tua hi hen a cih pen Pasian tungah ap i hih manin ah i kimakaihna pen Topan thupha hong piaksak hi cih ka gen nuam hi. Halleluiah. Khangnote khangno makai hihna ah, nupite nupi makai hihna ah, i hihna bang ciatciat ah i makai a om a leh i makaite tawh i tonkhopna, makai department tuamtuam om mah ding hi hang. Tuate in ah board tawh i vaihawmkhopna pen Topan i pawlpi kimakaihna ding sathau nilh ahih manin, nau zawte in u zawte zahtakna ah, senior lote in i senior pastor pa zahtak zokna, hih teng khempeuh pen Kha Siangtho in sathau hong nilhsak hi cih pen tuni in ah ka sermonpi hi. Halleluiah. A gupkhiatna lam zong tawm hel mah hi hang. Ka deihna bulpi pen bang hiam cih leh, i kipumkhat ding bang hiam cih leh, nisimin sawltakte thuhilhna, sawltakte lametna, sawltakte banga piakkhiatna, sawltakte tung pana thusinna, sawltakte kimakaih dana i kimakaihna, ei pawlpi in cidamna i cih khempeuh pen Jesu min tawh hoihtakin i ap ahih manin, i kimakaihna tu ciangciang Topan a pawlpi sathau nilhsak in ah, a pawlpi hong cidamsak zel Topan minthanna tang ta hen. I pawlpi in bangzah ciangah kipanpih hiam cih leh, i pawlpi kivandan zia tawh tawm khat, minute khat hong a pung la lai ning in ah. Pawlpi khat cih pen a thanem penpen tawh a tonkhawm hi hang. Mi khat in ah, hihte Mangpau zong thei kei, mawtaw zong hawl thei kei, nasep zong zong thei kei a cih leh, tua hi thei kei a cih khempeuh pen pawlpi in a kipuakpih hi. Zum pai thei lote zum kipaipih hi. Nasep zon a kisam om a leh ei zonpih theih nam ahi a, hong zaksak leh pawlpi in kizonpih hi. Appointment i paipihte, zum kawm mang kawm i dinpihte, a thanem penpen pan a hat pen dong i pankhopna pen i pawlpi i kepna, i pawlpi i zunna hi. Tua lakah siate bek zong hi lo in ah, upate zong bek zong hi lo in ah, i pawlpi in ah a kemkhawm hi hang ci ka gen nuam hi. I tenna khua nuam le nuam lo bang tawh kitehkak. Na tenna nuam maw nuam lo maw ci na tehkak le bang, na pawlpi ah na lungsim khempeuh na pia hiam? Tua hi. I tenna khua nop i sakna dingin ah, Jesu hong pai kik ding i ngakna i tenna khua i manin ah, i tenna khua zingthaw nop i sakna ding, nitak lup i nop i sakna ding, vaikuan nop i sakna, vaiciah i nop i sakna dingin ah, i pawlpi ah nakpi tak i lungsim khempeuh pia dingin ah Jesu min tawh kong zawn hi. Halleluiah. I hih theihna khempeuh Jesu in deih a, i hih zawh lohte hong kal lo hi. I siamna khempeuh Jesu in hong lamen a, i siam masak ding hong kal lo hi. I hihna bangbang, i hih zawh zahzah tawh a pawlpi a it mahmah Jesu in a pawlpi a cihcih pen a biakinnte, ahih kei leh a tuamtuamte hi masa lo a, nang nuntakna, kei nuntakna, Jesu in ka suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a ci. Nang le kei pen ama tungah hong lam hi cih pen i genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Dingto ni in ah, hun khakna lam zong ci ni in. Nek le dawn hong vaihawmte ahi zongin, den tak ciangin ah, Tansenzi hong vansak gige khangnote hi ta leh, sep le bawlna khempeuh, i nek theihna hong vaihawm board makai, pawlpite tungah i zong nakpi tak i lungdam cih gen nuam hi hang. 2025 kum pen Topan a pawlpi hih zah sangin ah papi hong tamsak zaw ding a, nupi hong tamsak zaw ding a, naungek hong suak tampi tak kibehlap ding in ah i pawlpi Topan behlap ding i cih pen upna tawh pulak hi hang. Halleluiah. En, i bulletin ah, a tuam dang om kei in ah, Sia Suan Sam ni in ah conference khakna zong aman hong nei hen la, tua tak ciangin ah an nek tawh kisai thungetna Sia Thang in ah hong nei ding in ah, ken bulletin piah lamah ci mai ni, tua hong behlap to ni, ken zong hih leng zong hih theih mah hi. Ahi zongin ah Senior Pastor Sia Suan i neih thak a kipan conference a khatvei i zatna ahih manin ah, aman hih conference ni thupi tak mai le tu kum a ding thupha i ngah theihna ding khakna hong neihsak leh ci ka lunggulhna lianpi om a, tua aman khakna lungkim takin ah hong neih khit ciang amen ci ding hi hang. Tua khit ciang Sia Thang in ah hong kahto ding in ah, laihpuai lak ngam zah dong ding in ah thu hong ngetsak ding in ah, thupha hong piaksak in ah Sia Thang zong, Samang le Siate, Senior Pastor Sia Thangte khutbetna tawh muak ziahziah ni, lungdam hi. Lungdam hang e le, Topa'n tu ciang tonpih Topa minthanna ngah ta hen. 2025, 14 veina local conference vaihawmna meeting-te nuamtak kizo a kiman ta hi cih Jesu min tawh pulak ing ei. Amen. Khut beng ziahziah ni. A Kha Siangtho revival ompihna, nopsakna cihte le kha nasepna cihte kikhak ngei lo a, Topa Jesu min tawh kihong tawntung hi cih tuni-in hong pulak heng. Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam ei. Thungen ni. Topa, ka lung uh dam hi. 2024, 2025 pawlpi kum sim Topa, aw local conference a lian penpen a sang pen ni nih Topa tangcim Topa nong zosak a, nong dawnsak a, nong muaksak a, aw tuni-in Topa a zawhna Topa, aw mualsuang phut thei ding zongin a zawhna Topa matutna nong piakna hangin na tungah Topa lungdam kong ko ngiat uh hi. Tu-in Topa pawlpite in a vaihawm uh Topa, aw a moi pen pa ham pen dong Topa ne ding dawn dingin Topa nek le dawnte Topa ka maingat ta uh hi. Ka nek uh ciang Topa, aw natna mun khempeuh ah damna hong tun hi henla, aw Topa tha le zungah Topa thahatna hong tun hi henla, kha sungah nosuah semsemna, kipumkhat semsemna le nangma thu sungah nopsak semsemna an phate Topa hong suaksak ta in. Hong tung ding kum le nite ah zong Topa hih sang a nuam zaw a pawi kham zel ding le hih sang a picing zong ah Topa pawite zo thei zel ding zong thupha hong piak beh lai ta in. Pawi khempeuh nong zawhpihna tawh ka lungdam a, nek le dawn dingte ah Topa na thupha hong omsak inla, na thupha vandai tuing takin lungdam keu in, na Jesu na min tawh ka nek ka dawn ding uh hi. Amen.